hell มาต่อกันจ้าเมื่อวานเราได้อัดรูปแองเจลิน่าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาแองเจลิน่ากันนะฮะโอเคไปวัดได้ลืมแองเจลิน่าFirst of all, I need Angelina's photo prints. That'd be a joke turning up without them. อ้าวเราไม่ได้มาแล้วเหรอ The pictures developed well, but the focus isn't all that sharp, and the framing's garbage. There's not all that much you can do in the development process. The guy who took the shot was a dork. The pictures developed... First of all, I need... แล้วก็ได้มาแล้วไม่ใช่เลยทำไมยังไปไม่ได้ล่ะครับที่มาไปเลยก่อนเตียงไม่อย่างนี้นะไปก่อนFirst of all, I need Angelina's photo prints. That'd be a joke turning up without them. Angelina photo prints ตัวเพชรด้วยตัวเพชรด้วยนั่นไงอ่ะโฟกัสไม่ดีแต่เราก็แก้มันก็บอกว่าเราแก้ไขแล้ว That's just the tripod. I could turn the lamp on now, but the sheet is lying in the frame. เราต้องเอาไปแช่อะไรวะตามdeveloper นะฮะThe pictures developed well, but the focus isn't all that sharp, and the framing's garbage. If I don't want to have a load of black prints, then I ought to take care of the exposure of the photos first. Okay then, let's try again. I have to measure the exposure. 5 วิ Okay, I think that's enough time. ต้องเอาไปทำเป็นยังไงวะได้เดี๋ยวสีเปลี่ยนโอเคโฟกัสไม่ดีYes, I've really got it now. Brightness and contrast are correct. If Fuller only had any idea about photography, then maybe even the picture would be good too. Maybe the next one. This could well take some time. แล้วก็ทำแรกเสร็จทำมันต่อก็เสร็จด้วยโอเค 36 pictures and not one of them actually any good. How can a guy take a beautiful woman like Angelina and then photograph her so badly? But I can't do much about that. The pics have been snapped and I gotta take them to her at the hotel. At least I get to see her again. And it's also not my fault that the pictures are bad. เฮ้ยตัวดูใครมา What the? ใครมาวะ Mrs. Biba? พิเศษใบบ้ามาทำไม Can I help you, ให้ผม Mrs. ช่วยอะไรไหม Biba? ครับ Oh, ทำอะไรที่นี่ what อ่ะ are you doing พวก here? เราออกไปแล้ว Thought you quit.
ใช่ Yes, ครับฉัน yes, บอกแล้ว I แต่ว่า have. I'm just picking up มา the เก็บ stuff. ของ Oh, right. ฟูลเลอร์อยู่ Is หรือเปล่า Fuller there? No, not at the moment. ตอนนี้ยังไม่อยู่ครับให้ Then เอาของให้เขาหน่อย can you give him this? เอาจดหมายมาให้ Give it to him ให้ personally เขาแบบตัวต่อตัวเลยนะ as soon as he gets back. พอเขากลับมาเรียกให้เลยขึ้นไปก่อนแล้วโอเคลืมล็อกประตูI feel sorry for her. There's something not right going on here. รู้สึกเสียใจกับเจอมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล Could it help me get one over on Fuller? Huh. But I can't put Mrs. Biba in danger. She gives the impression she can't take much more. If I could secretly open the envelope, then I could look at what's inside and put the envelope in the mailbox later. That would keep Mrs. Biba out of trouble. But how can I open the envelope and close it again without Fuller noticing? อยากรู้ว่าไบบ้าเขียนอะไรไปให้ฟูลเลอร์นะแต่ก็ถ้าเปิดดูก็อะไรวะก็กลัวว่าคุณไบบ้าจะมีอันตรายนะฮะเพราะว่าเหมือนจดหมายโดนเปิดแล้วอย่างเงี้ยก็เลยต้องแอบเปิดทีนี้ก็มาถึงพาร์ทที่ผมรอคอย การใช้กาน้ำนั่นเองกาน้ำอยู่นี่น้ำอยู่ใช้จดหมายกับกาน้ำแปรนเห็นป่ะโอ้เก่ง The water isn't boiling yet. อ้าว Hey, What? the steam could undo the glue. Let's try. ไอ้น้ำจะช่วยละลายกาว It's steaming. The steam's loosening the glue. Got it. The Yeah, paper what? hasn't Wait, torn what? and the glue still sticks. I can reseal the letter. But first, I want to see what's อยากดู inside. ข้างในก่อนว่ามีอะไร That's got to be $1,500. ตังค์เยอะแยะเลย There's some kind of blackmailing going Blackmail. on here. Mrs. Biba hates Fuller, and she didn't want her husband to see that I gave her a letter from him this morning. It would seem he knows nothing about it. But what's it about? Sex? เซ็กเหรอ Oh, surely not with การแบล็กเมย์ Fuller. Something to do with the diner, or from Biba's past? I'd love to send Fuller off to jail for blackmail. But first I gotta find out what he's blackmailing Mrs. Biba with. But tomorrow's another day. I'll put the letter in Fuller's mailbox and get myself ready for my date with Angelina. จะไปเดทก่อน ก็พอเราเปิดจดหมายก็พบว่าฟูลเลอร์มันแบล็กเมลมิสซิสไบบ้าน่าจะเป็นเรื่องในอดีตเรื่องเซ็กเหรอไม่น่าใช่น่าจะเป็นเรื่องในอดีตหรือเรื่องร้านค้าอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่างั้นเราอยากจัดการฟูลเลอร์แล้วแต่ว่าตอนนี้ต้องไปเดทก่อนเยอะแยะเลย Hopefully he doesn't take too much pleasure in it. มาได้แล้วโรงแรมใหญ่โตรถใครวะเรื่องตำรวจแต่รถแล้วกัน The hotel seems to have few guests. มีแขกบางค But น in this season, you'd normally expect a bit more to be going on. Maybe the others have seen the weather report. There's a storm getting up. And who wants to be stuck in a hotel on the Atlantic in the rain? ก็คือคิดว่าโรงแรมจะมีแขกมากกว่านี้แต่ว่าแขกน่าจะรู้ดูพยากรณ์อากาศแล้วผมมีพายุจะ Both เข้า cars have name plates. So maybe they aren't even guests. Or maybe they're rental cars. รถก็มีป้ายทะเบียนของรัฐเมย์ก็คือรัฐเนี้ยรัฐที่เราอยู่แสดงว่าอาจจะไม่ใช่แขกหรือว่ารถเช่ามาเลย The back room seems to be an office. Desk, files. ในออฟฟิศห้องออฟฟิศต้องมาบอกพอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
พอตเตอร์ Excuse me. Yes, please. แม่เคมเอาไม่เกี่ยวถามเรื่องแม่แล้ว You know my mother? รู้จักแม่ผมไหมครับ Rebecca เรเบค Michaels? ก้าไมเคิลรู้จักแม่ผมไหม Rebecca? Well, of course. We sit together on the tourist board. Your son? How is she? Not good, I'm afraid. She's lying in the hospital. She had a fall. Oh, my dear boy. I'll let my wife know right away. We'll send her a card. Well, if you like. So what are you doing here then? Shouldn't you be with your mother? I'm gonna go see her again later. Well, please give her our best wishes. Yes, of course. ก็ รู้จักแม่ไหมบอกรู้จักนั่งกันที่ทัวริสต์บอร์ดอะไรอะบอร์ดการท่องเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยก็พอเราบอกว่าแม่ไม่สบายก็บอกว่าอวยพรให้เธอด้วยนะ I've heard that you have poker games here every now and again. Could I maybe sit in on a game? โป๊กเกอร์เก I ม ask you, please. This is a respectable hotel. We don't condone illegal gambling. เราถามถึงเรื่องโป๊กเกอร์ครับบอกว่าไม่มีอ๋อคุณครับที่นี่มันโรงแรมถูกกฎหมายนะครับ Does the hotel belong to you? It sure does. เจ้าของโรงแรม My grandfather built it, and I've been running it for the past 15 years. Do you live here with your family? It's like this. The guests value the quiet family atmosphere here. It really is something quite special to stay in a small, family-run hotel. I can't bear those awful tower block hotels in the holiday resorts. And at some point your children will take over the running of it? Yes, I hope so. My daughter's studying to be a hotelier in Switzerland. I only hope that our hotel here doesn't end up being too small and provincial for her. Well, my son, well, he's got rather... ลูกสาวไปเรียนการโฮเทลที่สวิตเซอร์แลน What's ด์ he doing then? บอกจะมาสืบทอดต่อแต่ลูกชาย He's อยาก a เป็นนักดนตรี musician. นี่จริงเหรอ Really? Yes. He even thinks he can make a living พ่อแม่ out นะ of it. Some people live very nicely from it. What does he play? คงจะ He เลี้ยงตัว plays ไม่ an ได้นะ electric bass เล่นเบส in a band. แบนด์ I think it's called punk rock. And ชื่อ you're พังร็อก worried about that? เป็นห่วงเหรอครับกังวลใจเรื่องนั้นเหรอครับโอเคไปที่ห้อง I should be looking after my mother or beating the crap out of Fuller's fat face. But instead, I'm standing here with a stomach full of butterflies. I don't know what it is about her. But man, I got it bad. All right, let's go. แทนที่ผมจะไปนั่งดูแลแม่เลยจัดการฟูลเลอร์ก็มันมาที่นี่ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน Hello, Angelina. Have I come at a bad time? No, come in. ฉันมาผิดเวลาหรือเปล่ามาเลยเข้ามา I've got the pictures with ฉัน me. เอารูปถ่ายมาให้แล้ว Here. Oh, great. โอ้เยี่ยมไปเลย To be honest, it's anything other than great. The wrong lighting, Light. pathetic composition. แสงผิดคอมโพสิชัน Fuller ผิด has ฟูลเลอร์ really no idea what he's doing. ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร I อยู่ thought that might be the case. I'm sure they would have been better if you'd taken them. How would you take my picture? ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย Well, your face should, well, Just do it. จริงๆแล้วบอกงั้นถ่ายรูปให้ฉันหน่อย Don't tell me that you, the would-be star photographer, haven't got a camera with you. sure, ใช่ไหม of course. ครับมีครับ Come on, then. I still need a present for my parents' wedding anniversary. Very nice. Light. The light is perfect. ถ่ายรูป Have you แชะ been living here long? Oh, I don't live here at all. I study in อยู่ Boston. ที่นี่นานยังบอก My mom just bought a house here a few months ago. แม่มาซื้อบ้านสองสามเดือนที่แล้ว What brings you here? อยู่ Look ทำไม over มา that อยู่ way. ที่นี่เหรอ Yeah, like that. Are you an actress or something like that? ดาราหรือเปล่า You เนี่ย got it. I'm a famous English actress on my way to Hollywood. ฉันเป็นดาราดังจากอังกฤษ Seriously. I study literature and history in ล้อเล่น England. นะฮะ
I'm interested in English immigrants in America, their aspirations, their dreams, their reality. Wow, that's จะ interesting. เรียนเกี่ยวกับ If ประ you วัติศาสต say ร์อังกฤษ so, แล้วก็ย้ายมาอเมริกา I wanted to drift a bit, collect some life stories. I don't yet know exactly how I should organize the work. My mother's from England too. She came over here more than 20 years ago. Really? Do you think I could talk to her? บอกว่าแม่ก็ย้ายมาจากอังกฤษเหมือนกัน20 ปีไปแล้ว แต่ว่า Isn't possible at the moment. ฉันไปคุยกับแม่ That's a very pretty bracelet. Oh, thank you. ให้ฉันคุยกับแม่ได้ไหมแม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่เหมาะนะ She was always there for me. Unfortunately, she died last year. Oh, I'm sorry about that. Thanks, but you don't need to be. She was very ill at the end, you know? It was a relief for her. She gave me this bracelet shortly before she died. I'm sure you'll find it silly, but I always have the feeling that she's near me and looks after me. Perhaps we could do a few more special pictures for your portfolio. I always wanted to have a few photos of myself as a model. Oh, sure. I don't know. What did you have in mind? บอกให้ถ่ายรูปเธอเยอะๆนะเก็บไว้ในพอร์ตโฟลิโอของเรา I thought maybe like this. จากกล้องสายหื่น Or like แบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมถ่ายรูป Or like this. ถ่ายรูปไว้เมื่อกี้ถามถึงสร้อยข้อมือสวยนะแบบเราไม่รู้จะพูดอะไรมั้งแองเจลิน่าก็บอกว่าคุณยายให้มาแต่คุณยายเสียไปแล้ว ก่อนคุณยายเสียนะใส่เพราะว่าให้คุณยายอยู่ใกล้ๆคุณยายก็ป่วยตายถ่ายรูปกันทั้งวันทั้งคืนนะ That's it. ฟิล์ม The หมด film is full. ฟิล์มเต็ม โอ้ Shame. น่าเสียดาย It's จัง getting warmed up. ฉันเพิ่งได้วอร์มอัพเอง What do you say we go for a meal? ไปกินน้ำได้ไหม Actually, I'm not hungry yet, but แต่ Tonight, คืนนี้แล้วกัน in the diner. ที่ได I'll เนอร์ pay. ฉัน In จ่ายเอง return for the photos, okay? เป็นการค่าถ่ายรูปพวกเนี้ย yes, โอ้เยี่ยมไป sure. เลยหญิงเลี้ยง Sounds good. ไป All right then. โอเค See you tonight. เจอกันคืนนี้ Can you develop the pictures by then? แล้วก็ Yeah, อัดรูปให้ด้วยนะ yeah, no โอ้ problem. ไม่มีปัญหาครับ I'm looking forward โอ to เค it. ฉันรอเลยแหละ Jeez, that was certainly something. ไอ้บ่าวนี่แล้ว Yes, Miss Angelina Morgan has a room จิ here. น่ามอร์แกน Would you like to leave her a message, or would you like to go out? How many nights has she booked? จองไว้กี่คืนแล้ว ถามถึงแองเจลิน่านะ No more pictures on the film. I'm sorry, sir, but you'll have to ask Miss ไม่ Morgan ถาม herself. I มิส can't. มอร์แกนเองแล้วกันฉันบอก Alright. ไม่ได้หรอก โอเค ได้เลย Brown comb back hair, long straight nose, eyes close together. Which room is she in then? I'll inform her that you're here. ฉัน Mr. จะไปบอกถาม That ว่าห้อง won't ไหน be necessary. I'll come back later. นี่ก็พยายามอยากรู้ว่าห้องไหนนะ Sallow skin, angular face, pointed chin. But please, don't tell her I was here. It's supposed to be a surprise. I... พอหันไปเห็นเราก็รีบไปเลยคุณไม่ทันจบ What's wrong? Sir? บอกว่าอย่าไปบอกเธอว่าฉันมาที่นี่โอ้ไปแล้ว What does this guy want? เราไม่ได้ถ่ายรูปเขาพยายามสังเกตว่าหน้าตาเป็นยังไงนะเช็ค snapshot ถ้าถ่ายรูปก็จะปลดล็อกโบนัสพิเศษในเกมต้องถามดูว่าใครเหรอครับเขาไม่บอกชื่อบอกแทรก Excuse me. Yes, please. ไอ้บ่าวนั้นเป็น This ใคร guy, the one who was asking about Miss Morgan, had you seen him before? เคยเจอที่ไหนมา Sorry, ก่อนหรือเปล่า no. He came in and asked me a few questions. Then he disappeared. A strange fellow. Do you know him? No, but I think he shouldn't be let near Miss Morgan. Of course not. I call upstairs, and only when the young lady agrees do I let him up. And he can't come creeping around here. Well, that
possibility can't be completely excluded. But you can only open the doors from outside with a key. Huh. แล้วเราบอกว่าจะให้มันมากวนทีหลังไม่บอกนี่เขาไม่ได้นะมันเป็นโรงแรมอ่ะเขามาถามไทยแต่เขาก็ไม่ได้บอกข้อมูลส่วนตัวอะไรนะ Since when has Miss Morgan been staying here? You seem to be her friend. Ask her yourself. We run a very discreet hotel เรา here. ปกป้องความลับ Would ไม่ that บ be อก the case if I were to leave a 20 on your counter? Sorry. Nothing. เราพยายามจะถามว่าแองเจลิน่ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ยอมบอกเพราะว่าโรงแรมไงใครเขาจะบอกอ่ะ There are a few magazines lying around here. Recommendations for trips, tourist information. Nothing of interest to me. แมกกาซีนวางบนโต๊ะห้องส่วนตัว A private sign hangs on the door. The owner and his family live in this building. Behind the door is either their living quarters or an office. อาจจะเป็นออฟฟิศหรือว่าแต่ห้องนี้จะเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นห้องส่วนตัวของพวกนี้อีกคีย์ข้างหลังอะ Young man, those rooms are private. พ่อหนุ่ม Oh, sorry. I didn't know that. There's room for 12 keys on the keyboard, but only a few are hanging on it. There are probably no more than 8 rooms here. มีกุญแจ There's 12 อัน room for 12 keys on the keyboard, แต่ว่ามี but ห้อง only 8 ห้อง a เอง few are hanging on it. There are probably no more than 8 rooms here. ทำไมมีกุญแจตั้ง12 อันต้องมีความ There ลั are บแหละ pictures of ships everywhere. รูปเรือ Either the hotel owner has a real maritime interest or thinks that his guests want to see that kind of thing. Well, great. I need to develop the pictures before my date, but I can't get into Fuller's darkroom anymore. So I'll have to get by with just domestic items. Mom's bathroom will make a great substitute darkroom. I've still got the remains of the photo paper. And I've got developer. I need a red light, 2 flat dishes, and a little acid to use as a fixer. And something to do the exposing with. A projector, for example. I'll write everything down so I don't forget anything. ได้เก็บไว้เลย What a day. แต่ว่าเราต้องล้างรูปเขาให้เจลิน่าก่อนจะไปเดทแต่ว่าเราไม่มีห้องมืดแล้วก็ไอห้องคูลเลอร์เราคงเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่าเราก็ลิสต์ของว่าห้องน้ำบ้านแม่น่าจะใช้ได้เราก็แค่ขาดแค่น้ำกรดมีแล้วแล้วก็ของพวกนี้ก็มีแล้วชาม2 อันมีแล้วแล้วก็ขาดเฉพาะไฟสีแดงจากอะไรไม่รู้มันจบไป Looks แล้ว very cozy. I bet you get a fantastic view of the whales from the veranda. But you know, that reminds me of my favorite film, Whales of August. That genius Vincent Price. In a really unusual role. ทำให้นึกถึงหนังเรื่อง Wild of August Looks very cozy. น่าสบายนะ I bet you get a fantastic view of the whales from the veranda. But you know, that reminds me of my... แล้วคือฉัน Plenty of people say that the New England coastal towns look Scandinavian. But I doubt if they build such big houses over there. I reckon this place was purposely built as a hotel. It's too big for an ordinary house. The owners probably live in some of the rooms. The majority are rented out. เป็นโรงแรมครอบครัวไงก็คือครอบครัวเขาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ทำเป็นโรงแรมด้วยเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ I don't really like to climb into other people's houses. Well, not without a good reason. ฉันไม่ชอบที่จะปีนเข้าไปในบ้านชาวบ้านแต่โดยที่ไม่มีเหตุผลแปลกๆไม่รู้มีเหตุ The ผล mast อะไร is a copy of a flagpole you might see on a big ship. You often get stormy weather coming off the Atlantic, along with powerful gusts of wind. The hotel owner ain't quick and go look for his flags in Canada. Nothing to find. อยู่ที่โคสชายหาดฝั่ง It's not exactly like the Florida or Californian beaches. The water here is way too cold to swim in it for long.
น้ำเย็นมากนะไปว่ายนานๆก็ไม่ได้ I'm อยา not กเที่ยวทะเล climbing down there without a good reason. โอ้ยอยากเที่ยวทะเลเมื่อไหร่จะปลดล็อกจะได้มีงานทำกลับไปแล้วของโรงแรมอยู่นี่เราก็หาไฟสีแดงผมจำได้ว่าที่ตรงนี้มีที่มันบ่นว่ามีไฟสีแดงที่บาร์เนี่ยไฟสีแดงแต่ว่าจะเอามาอย่างไรตรงนี้ไฟช็อตตายกูว่าเนี่ย Yes, this'll do for my red light. ดีก็ไปขโมยตำรวจก็อยู่ฝั่งตรงข้าม This chain of lights is gonna stay dark to me. นี่ไฟจะมืดๆหน่อยนะครับเปิดแดรี่ดูว่าเราต้องการอะไรบ้าง just เมคโฟโต้พิมพ์แล้วกดปิดตรงนี้มันจะมีเรื่องที่แบบว่าเราต้องทำอ่ะอันนี้เรื่องของฟูลเลอร์อันนี้คือทำเสร็จแล้วลาเสร็จการ์ดออกมาตรงนี้รูปถ่ายของเราแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้อัดรูปเราเองเพราะว่ารูปฟูลเลอร์นั้นสวยมาก The bathroom will make a good dark room. It's got no windows and it's tiled. Perfect. Now I just need all the equipment. I need 2 bowls, a makeshift fixer, and an enlarger. เป็นลัชเชอร์โปรเจคเตอร์ใช้เทเลสโคปได้ป่ะ A nice one. Quite classical. And a nice one. โปรเจคเตอร์ที่ไหนมีวะไว้ในลองไปดูในโรงพยาบาลที่หรือในห้องเก็บศพเข้าได้ขโมยของ ขโมยของอะไรป่ะ I'm not particularly... ไม่เข้ามีอะไรบ้างหมอก็อยู่ด้วยกูจะหยิ I บได้ better leave the state. มอนิเตอร์โปรเจคเตอร์ที่ไหนมีว่านึกไม่ออกโปรเจคเตอร์ไฟสีแดงมีแล้วหลังบ้านมันมีที่จังช็อปมีป่ะก็ไม่มีนะมีแต่เรดิโอโปรเจคเตอร์กระดาษมีแล้วเป็นเช่น last entry นี่จดไว้สเตนเจอร์แล้วก็วาดรูปไปด้วยว่าหน้าตาเป็นไงดีว่ะโปรเจคเตอร์ What would I want there? ก็ไม่มีนี่ How nice. That's stinking garbage. How nice. ไม่มีอะไรปังนี่ก็ไม่มีอะไรโปรเจคเตอร์เข้าไปขโมยที่บ้านนี้ได้ปะบ้าน
Fuller's back from his shoot. I'm not going in there. He'll kill me. คุณเลิกกลับมาแล้วเข้าไปนี่ตายแน่ The grill is very heavy and rusted into the concrete. ถ้าเราเปิดนี่มา I wouldn't know how that would get me any further right now. projector ในออฟฟิศที่เราก็สำรวจหมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้วลองไปถามลุงที่ลุงขายของเก่าอะเอ็ดดี้ There was something else. Well, spit it out. What do you want? projector มี About the projector เหมือนกัน slide projector. It ain't for sale. I don't want to buy it. I just need it for a while. ขออยู่นี่ไง I want to borrow it. Borrow? ยืมขอยืมได้ไหมครับ Get it back in bits, huh? Come on, Eddie. I helped you with the coin, and you're gonna ช่วย make ค a นไป lot กับ on เหรียญ that. เนี่ย My blind man's cane is much more important to me. So, if I get you the cane, can I borrow the projector? All right เรา then. ต้องเอา Agreed. ไม้เท้ากลับมา See you soon. คืนให้เขาก่อนแล้วเราถึงจะได้ยืมโปรเจคเตอร์ไม้เท้าบอกว่าเสียโป๊กเกอร์ให้กับอีตาที่โรงแรมเจ้าของโรงแรมถ้าเราปีนเข้าไปข้างในแต่เจ้าของโรงแรมมันก็ยืนอยู่เนี่ยแต่เราคุยกับมันถามเรื่องโป๊กเกอร์ไม่สนใจไม่บอกนะบอกว่าไม่มี Excuse me. Yes, please. I'd like to get back into playing poker. I'd be interested in a blind man's white cane as a bet. Yes, nice. We sometimes play a little game or two of poker here, but nothing public, quite private. Never for high stakes. Wouldn't you say that for a blind man, a white cane would be quite a high stake? He wanted to bet with it. เขาอยากพนันเองอะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย You know what? I think I'll inform the police about your game. I mean, that can't be right now, can it? You can't take a cane away from a blind man. Well, go ahead and call the cops. I've got nothing to hide. I won the cane fair and square. You can ask the other players. If you say so. เราบอกว่างั้นเราไปแจ้งตำรวจนะว่าคุณเอาอะไรว่าไม้เท้ามาจากคนตาบอดอ่ะบอกว่าไม่เรียกเลยผมได้มาแบบแฟร์ So what was that again about the fair and square win in an illegal gambling game in a respected local hotel? What would Rosie think if I told her about it? What would จะบอก other บอก people โรซี่ think, in fact? Taking the cane from a blind man? What a โรซี่ devious, นี่ตัวกระจาย slimy ข่าวเลย character you are. No, yeah,นะครับ please, don't do that. ผมขอโทษ I'm sorry. I really didn't want the ผม cane, ไม่ได้ you ต้อง know. การในไม้เท้านั่นแหละ Eddie just didn't have any more dough with him, and he threw it in as a guarantee. How much did he stake on it then? Oh, it's not worth talking about. 100 บาท $100 anyway. 100 ยน Seeing him today, I could give you the cane. Give him my best, and tell him he can consider it a gift from a good old friend. ก็ให้ไม้คืนมาพอเราบอก Well, ว่าจะบอก great. โรซี่ I'll take it with me and pass it on to Eddie then. And give your mother my best when she wakes up. Yeah, อย่าลืม yeah. ไปฝากความคำอวยพรไปให้แม่ด้วยนะเพราะว่าเอาไม้เท้าไปคืนได้แล้วได้ไม้เท้าแล้ว ต้องขู่บอกตำรวจไม่กลัวแต่ถ้าขู่บอกโรซี่กลัวเพราะโรซี่นี่นินทากระจายโรซี่บอกฉันไม่เคยนินทา There was something else. Well, spit it out. มีอะไรเหรอเอาดอกไม้เท้า Your blind man's cane. Well, thanks. You know, you're smarter than you โอ้ sound. ฉลาดกว่าเท่าที่เห็นนะ Best put it by the door. วางไว้ข้างประตูแล้ว Hey, listen, if I can help you out in any way, you just ask. ให้ฉันช่วยอะไรก็บอกไปเลยเอาเรื่อง About the slide projector. It ain't for sale. เอาอีกแล้ว I don't want to buy it. I just อ๋ need it อ for a เดี๋ยวหมอ while. ทำเดิม I did help you with the coin and got your blind man's cane back.
ให้ยืมขอยืมโปรเจคเตอร์หน่อยครับจะบอกว่าเราช่วยไป2 อย่างแล้วทั้งเหรียญทั้งไม้เท้าอ่ะ Okay, ให้ยืมไปแล้ว take the projector, but bring it back today. เอามาคืนด้วยวันนี้นะ I'll bring it back today Okay. and undamaged. ไม่มีดาเมจ Good. ไม่เสียหายด้วยแล้วมาคืนให้ Good. โอเคดีได้โปรเจคเตอร์แล้วขาดอะไรอยู่วะหมดแล้วมั้งขาดอะไรอีกกลับไปดูที่บ้านนะ All right. I've got everything I โอ need เค to ได้แล้ว develop the ทุกอย่าง pictures. It's gonna take a bit of ใช้ time, เวลาสักแป๊บ so let's get going. ไปทำกันเลยปั๊บปุ๊บปั๊บทำห้องมืดอะจุดไฟสีแดงแล้วก็ปริ้นรูปเสร็จ I've got the pictures. Huh. They've come out quite well, ออกมาดีเลยล่ะ considering the conditions I had to develop them in. ได้รูปของแองเจลิน่า All ชุ the ดใหม่ stuff that I need for developing is in the bathtub. I hope I won't be needing it แล้ว for ก็ a ทิ้งของ while. ต่างๆก็ไว้ใน I'm นั่น just แหละ gonna take Eddie's slide projector. I wish I could make some reprints of some of the pictures, but there's no more photo paper left. But I'm gonna keep at least one. I'll go and visit my mother one more time, and then I'll get ready to go out. ใครมาเรียก And you think that the guy is following me? Student. No idea. It's all right, Derek. I didn't mean to upset you. ใครมา Oh, I don't know. ไหนลูก It's just way too much for me at the moment. บอก My mom's in the hospital. There's this thing with England, and then this guy. Which thing with England? Yeah, well, my mom, she gets money from England. A village called Willow Creek. Do you know it? Yes. I even know roughly where it is. I think it's the place where my mom worked as a cook. And she still gets money from you? Her plum pudding must be heavenly. That's the thing. I mean, that's more than 20 years ago. Who's sending her over $1,000 every month? And for what? I found this box next to the bank transfers. I've never seen it before. And that coat of arms with the 3 lions, that's an English emblem, isn't it? It is. What exactly are you doing? I just thought you maybe wanted to see what's inside. You know how to open it? There were thousands of these caskets produced in the 19th century. There's a special kind of lock mechanism that's supposed to keep curious people out. Well, it didn't really work. What's inside? A photo.คุยเรื่องอะไรอ่ะไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรให้รูปที่มาที่ขึ้นมาปั๊บเจอรูปนี้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูที่อัดไว้นะแล้วเดี๋ยวดูที่ว่าออกไปแล้ว A man and a woman in front of a wrought iron gate. Is that your mum? And the man, is that your father? Is there anything written on the back? Blackmere Castle, Willow Creek, โอ้ย England. พูดถึงแม็กมิลเลอร์ด้วย 1969. 1969 What's wrong, My mom. แม่ Darren? Do you think she looks 5 months pregnant? ท้อง5 เดือนน่าจะคุยเรื่องรูปถ่ายเก่าๆนะเดาดาเลนช่วยด้วยดาเลนเอาให้คนนั้นไปหาแม่แล้วอ่ะคุณเลิกมาที่บ้านแล้วก็ลูกนี่แช
chapter 2เอาแล้วไงโอเคก่อนจะเริ่ม chapter 2เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูที่อัดไว้ก่อนเมื่อกี้ว่ามันคุยว่าอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาบอกนะเมาส์ไม่มีรอแป๊บโอเคเริ่ม chapter 2ครับเราหลับไปแล้วก็ฝันไปคุณเริ่มมาที่บ้านฝันว่าไอ้คนแปลกหน้าไปหาแม่บอกแม่คอยช่วยเธอมากดคิงแบบนี้ Darren Michaels? เป็นไมเคิลใช่ไหม My name's ชื่อ Conley. คอนเล่ I'm captain of the local police department. ผู้กอง Are you gonna arrest me? จะมาจับผมนะ we're ครับ not. โน But we need to talk to you. May I come เรา in? อยากจะคุยคุณ Sure. ขอเข้าไปได้ไหมโอเคเข้ามาเลย So, You Well, work in Fuller's photo ทำ studio? งาน Is that right? ซันฟูลเลอร์ใช่ไหม not anymore. ครับ Not since ไม่แล้ว yesterday. ครับผมบอกไปแล้ว Not anymore. ทำไมเหรอ Why? The work atmosphere. บรรยากาศในการทำงานผมเลย I ลาออก quit. Quit? Or were you thrown out? Was there an argument? มีการ Why? เถียงกันหรือเปล่าทำไมเหร Has อ something happened to Fuller? ฟูลเลอร์เป็นไรเหรอ Please say yes. Well, yes. yes โอ้ Have you arrested him? Or did someone beat him up in a dark alley? Would you be happy about that? Only if it was painful. He's dead. ฮะฟูลเลอร์ตายเรา He was จะ stabbed to death in the early โดน hours แท of ง the morning. ตายเมื่อตอนเช้า We're still counting the wounds. Can you tell us anything about that? ช่วย No. Nothing you'd find fitting. Someone must have been pretty angry with old Mr. Fuller. How angry were you with him, Darren? มา So angry that I don't feel สัมภาษณ์ sorry หน่อย that he's dead. But I've got nothing to do with it. Look, I saw him for the last time yesterday afternoon when he threw me out. And you haven't been in the store since then. No. Darren, we found your fingerprints. Of course, I worked there. On the safe. Was that part of your job? Look, what do you want? Where were you last night? I was in Biba's diner with a friend. Correct. Angelina Morgan. You haven't known her very long, have you? Do you have to be engaged if you want to go out with a woman in this town? Very funny. Only if you did know her better, you might be able to explain why Miss Morgan murdered Mr. Fuller. ฮะ What? She was practically caught red-handed. Practically? She was standing over Mr. Fuller's corpse, covered in blood. The whole thing could have only been clear if we had a notarized, certified video of the murder. That's crazy. Perhaps she found Fuller dead and wanted to help him. That's what she claims too. And what was she doing in Fuller's store in the middle of the night? What do I know? Ask her. We have. She says she was told to go there by a man on the phone. By the guy following her. Correct, by a stranger. That's why I'm here. Miss Morgan says that you told her about her Pursuer pursuer. คนที่ Yeah, ตาม absolutely. And the hotel owner saw him too. I've already been to see him. He confirmed that someone was asking after Miss Morgan, but he couldn't give us a proper description. Did you get a proper look at the man? I did. His eyes are close together and... Not here. Come down to the station. We can do a photo fit there. What about Angelina? Yeah. Well, let's see what the guy you saw has to say about all this. Give me a break. If he was the one who called, he's not gonna admit it. If there was a call in the first place. Please, come as soon as possible. We need that photo fit. ฟูลเลอร์โดนฆ่าตายแองเจลิน่าโดนจับตอนยืนอยู่บนศพเลือดเปื้อนเต็มตัว แล้วเราก็โดนสอบสวนว่าเมื่อวานมาคุยแองเจลิน่ากับเกี่ยวกับความโกรธของเรากับฟูลเลอร์หรือเปล่าแล้วเราก็บอกว่าแองเจลิน่าบอกว่ามีคนโทรมาบอกว่าให้เธอไปที่บ้านฟูลเลอร์เราก็อธิบายว่ามีคนตามเธออยู่อะไอคนนั้นนะมีคนอะไรวะเฝ้าตามเธออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ตำรวจก็เลยให้เราไปที่สถานีตำรวจเพื่อทำโฟโต้ฟิตเราก็ต้องดูเมื่อวานนั้นจะพูดเรื่อง My mother and some guy. On the back it says Black Black Mirror Mirror Castle, Willow Creek, England, August 1969. เมื่อวานน่าจะคุยกันเรื่องนี้นะแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องว่ามีคนตามเธออยู่อะไรประมาณนี้
in the array task menu or last two brow comb back hair small string note wrinkle on the side if set eye dark eyebrow ต้องไปบอกอย่างนี้ตำรวจเพราะเนี่ยจำหมดเลยเนี่ยไปสถานีตำรวจกัน That's a postcard of Biddef, but I can't just go off across. No, that's not him. The hairline was higher. อ๋อมาแล้ว Like that, perhaps? No, it was more. Can't you just let me have a go at it? Sure. Look, here are the various chin shapes and eyebrows and so on. Yeah, I was watching you. I get the idea, okay? You can change things using the arrows. When you're happy with it, click on save. And... Alright, I've got it. Okay. Let me know when you're finished. Okay. The quicker the police find this guy, the quicker I can help Angelina. What did he look like เรา again? ก็มาทำโฟโต้อะไรวะจะรู้ได้ไงวะเนี่ย ตา close together อันนี้ละมั้งโคมอันนี้ละมั้งโคมบาวแฮร์ชินหน้าแหลมๆวะหน้าแหลมๆปะวะใช่ป่ะ So? That's him. Ah, The guy don't that I? told me and Angelina look like that. I don't know him. Perhaps a จะเป็น tourist. นักท่องเที่ยว You also said he spoke with an accent. พูด Exactly. สำเนียง What now? We'll post the pictures around town and invite the gentleman in for a talk. And Angelina? Yes, well, she's... Oh, Angelina! Darren! It wasn't me! ไม่ใช่ฉันนะ You've got to get me out of here. They want to pin this on me. I know, but we'll get this sorted out. ข่าวกว่าเฉย They want to charge me this afternoon. You've got to somehow... เสียงบุ้งนี่เลย Come on, Miss Morgan. Darren! บอกว่า I'll get you out of here. I'll think of something. Come on, Darren. Leave me alone. ฝนตก I'm gonna find out what's going on here. She is innocent. What was her motive? That's the thing. We don't know. Look, others had a motive. แรงจูงใจ Full อะ of ไม่มี blackmail people. Is that so? Mrs. Biba from the diner, she paid Fuller. Lots of money. How do you know that? Is that important? She had a motive. And what about that guy? He was at Fuller's yesterday. We didn't find any money in Fuller's store, and this gentleman's a witness. Nothing else. As far as the alleged blackmailing is concerned, have you any evidence? Evidence? Ask Mrs. Biba. And she's gonna tell us if she was blackmailed by Fuller? She put her under pressure. Based on your speculation? No, that's not enough. We need evidence. Or at least something that would suggest blackmail before we can move on it. And until then, our only suspect is over there behind bars. Fine. Then I'll get a hold of the evidence. เราถามถึงแรงจูงใจของแอนจีน่าที่จะฆ่าคุณเลอร์ครับตำรวจเขาบอกว่ายังหาไม่พบเราก็เลยบอกว่าคนมีแรงจูงใจมีอยู่คือ Where do I ไบบ้า start? I need evidence that Fuller was a blackmailer. But what did he blackmail Mrs. Biba with? And was it just her or were there others? I bet the secret door in his basement has something to do with it. But how do I open it? Has Fuller still got the key on him? I've got to find out. นั่นแหละฮะเราก็บอกมิสซิสไบบ้าน่าจะรู้น่าจะเป็นมีแรงจูงใจสุดแล้วเพราะว่าฟูลเลอร์แบล็กเมลตำรวจก็บอกว่างั้นไปหาหลักฐานมาแค่นั้นแหละเราก็บอกว่าหลักฐานน่าจะอยู่ในห้องลับของฟูลเลอร์นั่นแหละแต่กุญแจอยู่ที่ฟูลเลอร์ What piss awful weather. Suppose it's fitting somehow. ถามพยาบาลด้วยฟูลเลอร์ศพฟูลเลอร์อยู่ที่นี่ป่ะครับ
Hi. Hello, Mr. Michaels. What can I do for you? You heard what happened to Fuller? Oh, yes. Beatrix told me. เบียติดบอก They ติด brought ใคร him วะ in here this morning, covered in blood. Did you know Fuller? Not personally. What do you mean by that? I'd heard of him. You... Okay, listen. I'll tell you. As a woman, it wasn't an especially good idea to have your picture taken by him. Why not? He was a creep. And was not supposed to be able to keep his hands to himself. That sort of thing gets around, of course. ถามคุณเลอร์บอกเขาบอกว่าโอ้เมื่อเช้าเบติกบอกแล้วว่าศพมาย้ายมาอยู่ที่นี่เลือดเต็มตัวเลยแล้วเราก็ถามว่าแล้วรู้จักคุณเลอร์ไหมบอกว่าในฐานะผู้หญิงก็เขาก็บอกว่าอย่าไปถ่ายรูปที่นั่นน่ะคุณเลอร์ชอบลวนลาม Has the guy who inquired about my mother been here again? No, at least not on my shift. ถามคนแปลกห And น้า please, can you tell the other nurses that they should keep an eye out for this guy? The police are looking for him. I know. The police faxed through a photo fit picture. Good. ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะบอกว่ามาไหมมาถามถึงแม่มาอีกไหมบอกไม่รู้เหมือนกันตอนที่อยู่ในกะก็ไม่เห็นนะบอกว่าให้ระวังไว้พยาบาลก็บอกว่ารู้แล้วล่ะเพราะว่าตำรวจอะแฟกมาแล้วแฟกรูปมาให้แล้ว How's my mother today? No Maybe they're change. Her vital signs are all okay, but she is still comatose like before. So, we can only wait. It looks that way. Thanks very much for the information. No ถาม problem. แม่เป็นไงบ้างแม่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ว่าสัญญาณชีพโอเค Yes. Hello. Are you delivering something? Yes. Delivery note. I must have forgot it. Well, go and get it. Oh, of course. พยายามเข้าไปพยายามถามว่ามาส่งของเปล่ามาส่งของอะไรเปล่าเก่งจังเลยมาส่งของอะไรหรือเปล่าบอกมาครับอยากบอกกันเอาใบนำส่งมาแต่บอกว่าเรื่องสงสัยผมลืมI'd better leave this game. ใบนำส่งdelivery note นี่ไงตัวนี้ There's a delivery note for liquid soap liquid soap. สบู่เหลว I can't take anything. The nurse will notice. แล้วเดี๋ยวพยาบาลจะรู้ต้องให้พยาบาลไปที่อื่น Hi. Hello, Mr. Michaels. What can I do for you? What's up with your security guy? Does he think he's guarding a bank or something? Oh, him. If you ask me, he's not all quite there. Back there is the morgue, a few storage rooms, the laundry, and the garage. Don't know why it has to be so secure. This here is Bideford. Nothing gets stolen here. Oh, just a few people get butchered, that's all. But only extremely rarely. Oh, sorry. We shouldn't joke about it. You don't seem to be too worried. I'm not scared. That was the first murder here for years. I don't think such a thing will happen again quite so soon. That's reasonable. บอกว่าย้ำเป็นอะไรมันเฝ้าโรงพยาบาลนะไม่ใช่ธนาคารแล้วเนี่ยเขาบอกอ๋อในห้องนั้นหลังห้องมันมีที่เก็บของมีที่เก็บศพมีโรงรถเนี่ยไม่รู้จะเฝ้าอะไรไปทำไมเมืองนี้ไม่มีขโมยหรอกอะไรประมาณเนี้ยถามเรื่อง Who's allowed access to the morgue? Hospital employees, of course, and the police. And how does the security guy recognize the employees? You want to sneak in there? You got no chance. Good old Dick knows everyone here. Oh, it's impossible for him to know everybody who comes through these doors. Well, okay. Not the delivery guys, but he knows the employees better than they know themselves. I get the feeling he's taken a peek in the personnel files. Thanks very much for the information. No problem. ก็บอกว่าไอ้ตาดิกรู้จักทุกคนที่นี่แหละ
อะไรประมาณนี้จะแอบก็ไปลำบากที่เข้าห้องนั้นได้ก็มีแค่พนักงานของโรงพยาบาลกับตำรวจแล้วก็คนส่งของเราก็น่าจะพร้อมคนส่งของจริงรู้จักทุกคนนอกจากคนส่งของคนส่งของคนนอกนี่ยังไงเราจะมาหยิบอันนี้ได้ไงโทรศัพท์เข้ามาแล้วไม่ทันเด็กThat's the hospital. ต้องไปที่ศพฟูลเลอร์ก่อนแล้วแต่เราจะหยิบนี่ได้ไงไม่ให้พยาบาลเห็นนี่ไงโซดาไงนี่เนี่ยเลย A good idea. But how do I get the laxative into the bottle without damaging the cap? I can't take anything. ในโรงตำรวจมีอะไรบ้างโรงตำรวจมีน้ำมีไฟลิ่งคาบิเนตเราจะหยิบได้เลย Offender, victim, crime, destiny. Everything filed in an orderly fashion, and therefore closed. And if a case is solved, then chance must have played a part. I hardly think they're gonna let me snoop around in the records. Selling water is an unbelievable business. You fill the bottles with water, put on a pretty label, and charge an arm and a leg for it. All these darn mega conglomerates even try to seize control of the water supplies for entire countries. Then the price soars beyond the imaginable, and the people, who are already poor, are completely screwed. บ่นเกี่ยวกับอะไรว่าธุรกิจน้ำดื่มแบบเอาน้ำมาใส่เอาเสียงหมูเนี่ยเอาน้ำมาใส่แล้วก็เอามาขายคน I'm not thirsty. That's the way to the cells. I've already spent a couple of nights in cells like that after protests. In my circles, that was something like a badge of honor. I just thought it was crap. ห้องขังทางไปห้องขัง These rather sinister fellas are wanted. There are some wretched criminal mugs among them. I always wonder if police photographers get special training in making everyone look like criminals. Or is it because the pictures are on manhunt posters? It always seems to me the people in those pictures are exactly how you would imagine a criminal to look. เป็นบอร์ดที่แบบคนที่ต้องตำรวจหาอยู่ผู้ต้องหา Back there is the smug, ignorant captain's office. Does he really believe that Angelina killed that fat bastard? ไม่มีอะไรเราต้องไปที่บ้านฟูลเลอร์ก่อนกลายเป็นครามซีนไปแล้ว The cops could have at least brought the sign back in with them. ตำรวจน่าจะเอาป้ายเข้าไปด้วย Yep, that could be my way into the house. I can get into the basement through the light well. I just gotta get rid of this grill first. It looks very heavy and it's rusted into the น่าจะเป็น concrete. ทางเดียวที่เข้าไปในบ้านได้นะต้องจัดการเปิดฝานี้ I'll tie the rope to the window grill and the basement grill. ก็ดูคันนี้กับคันนี้แล้วเอาไม้งัด Hey, if it worked in ancient Egypt, it should work here. ถ้าชาวอียิปต์ทำแบบนี้ได้เอาไม้มาหมุนโอ้ดีว่ะคิดเก่งเป็นโมมางัดอ่ะถ้า
าชาวอียิปต์ก็ทำอย่างนี้ได้ตรงนี้ก็น่าจะทำได้เอามาขันเป็นชนะเพื่อจะหมุนนี่ขึ้นมาเปิดแล้วโอเค My private doorway to Fuller's realm. Beaten by a centuries-old technique. Shame on you. บอกกรงนี้โดนทำลายด้วยความรู้คนโบราณThe police seem to have left the light on. Or Fuller had another photo shoot yesterday, and the police didn't want to change anything. ไปดูที่ไลน์บล็อกเลยแต่ว่าคุณเลือกอาจจะมีถ่ายรูปเมื่อคืนเมื่อวานโพลิสก็เลย It works. โพลิสก็เลยเปิดไว้อย่างนั้นเพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยทำซีน I don't think I'll find anything that the police missed. They've examined this area carefully. Fuller คนแทนมิด Oh, I think I need more sleep. มันแตะอะไรแล้วมันรู้อ่ะ This is where Fuller's body must have been lying. Everything covered in blood. ทุกอย่างเต็มไปด้วยเลือดห้องด้านหลังนี่แหละนาฬิกานี่แหละเป็นอะไรวะอีกอย่างหนึ่งต้องอยู่ในศพฟูลเลอร์แต่เราจะเอาอันนี้ใส่ไปในอันนี้ได้ยังไงไปห้องใต้ดินด้วยลืมเลยต้องไปอะไรวะลืมมาเนี่ยอาริโซนาฮาวายยุโรปจบไปแล้วดีกว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นอยู่นี่ไปแล้วห้องใต้ดินอาริโซนาตำรวจยังไม่รู้ถึงเรื่องนี้อาริโซนาฮาวายอียิปต์ไชน่าและก็ยุโรปThat's got it. The clips are off and the screen's gone up. มันก็เปิดไม่ได้อยู่แต่ว่า Battered looking numeric pad with small metal buttons. I guess that you have to enter a code to open the door. เราจะต้องใส่โค้ดเพื่อเปิดแต่โค้ดอะไร I don't know the numbers, and I don't even know how many digits the code has. Yet maybe Fuller's noted the numbers down somewhere. Now if I could just get a look at his stuff in the morgue. เนี่ยต้องไปที่มอร์กแล้วก็เพื่อไปดูว่าฟูลเลอร์มันจดอะไรไว้หรือเปล่าเราจะเอาอันนี้ใส่ไม่ให้พยาบาลกินได้ยังไงเอาปากกามาตัดกันนี่โรงพยาบาลอาจจะทริกเกอร์อะไรบางอย่างsomethingบางอย่าง I don't want to stop her from doing it right now. ยังไม่อยากที่จะรบกวนเธอตอนนี้อะไรกัน
พยาบาลได้ผมไปถามบีบ้าดูหรือไม่ก็มาค้นถังขยะหลังบ้านดูว่าเจอจดหมายที่บีบ้าทิ้งไว้บ้างนั่นไงว่าแล้วครับบีบ้ามันทิ้งเองนะบีบ้าทิ้งอะไรไว้Clues in the trash, huh? That's worth a try. Oh, man, that stinks. So, what have we got here? The trash bags with leftovers, packaging, paper towels, โอ้ยมีกระดาษโดนฉีกอยู่ด้วย some torn up pieces of paper. มีเศษกระดาษที่โดนฉีกอยู่ด้วยแล้วก็เอามาประกอบเป็นคำ That blue might be interesting. น่าสนใจ Those มา are ก the paper snippets out of the trash can at the diner. Let's see if I can put them back together. ดูซิว่าจะเอากลับมายังไงเหมือนภาคที่แล้วเลยมีนี่ด้วยก็จะอยู่มุมซ้ายล่างนะตรงนี้เอาแบบมันไม่หมุนนี้อยู่ขวาบนเป็นอย่างนี้อันนี้อยู่ทางซ้ายไม่ทางขวาอันนี้ข้างบนอันนี้ทางขวาโอเคยังไม่ใช่อันนี้ไม่รู้มุมไหนเอาไว้ก่อนมุมนี้ดาวเอาใช่นี่มุมล่างอันนี้ปุ๊บนี่นี่อยู่ล่างเล่นจิ๊กซอว์ไฟมาอีกแล้วอันนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะอยู่นี่ใครมาเดี๋ยวลงมาดูกันแป๊บนึงใครมาแล้วเรียนโลกมีอะไรมาโอเควันนี้ตัวตีมีคนที่เห็นมาหมามันเลยเห่ามาถึงก็เห็นแล้วอันนี้อยู่นี้ปุ๊บนี่ก็อยู่นี้โอเคไม่ยากเท่าไหร่นะให้ทำอะไรเห็นภาพแล้วที่ทางการโอเคเสร็จปึ๊บYeah, I think it's a letter from Fuller to Mrs. ก็เป็นจดหมาย Bynum. ของฟุลเลอร์ที่ให้ Maybe even the one I ที่ stuck คุณ in บ้า my ไป hand yesterday? Dearest Claire,
I'm a little disappointed that you don't come to visit me anymore. Don't you miss our time together at all? All the fun we had? Take a look at the pictures. You look so happy and contented. Don't you think so too? I tell you, that was some kind of fun we had too. And you just can't bring yourself to admit it. Are you worried about it getting out? Well, it would be too embarrassing, wouldn't it? A married businesswoman has to watch her reputation. What would the folks say? What would your husband do with you? It would be a scandal, but I'll protect you from it. Me and 15 Ben Franklin stand between you and shame. I'll expect the, bonus this evening. Bring it to me, and I'll enjoy myself with your pictures for a few weeks. F. F That's at least evidence that Fuller was blackmailing Mrs. Biber. 15 Ben Franklins is $1,500. But is that going to be enough for the cops? They're going to ask her what he was blackmailing her with. If they ask her, Biber will deny everything. I've got to find out what Fuller was using to blackmail her. I'm sure that the answer is behind that secret door. เจอจดหมายแล้วก็จดหมายก็บอกว่ามิสเตอร์ไบบ้ามิสเตอร์ทุกทีคุณนายไบบ้ากับฟุลเลอร์นี่น่าจะมีอะไรกันแล้วก็ฟุลเลอร์ถ่ายรูปกับแบ็คเมย์จำความสนุกที่เรามีด้วยกันตอนนั้นได้ไหมถ้าว่าลูกผมไม่อยากให้ลูกนี้หลุดไปนะที่จะป้องกันลูกไม่ให้หลุดไปเองแต่ว่าแบงค์ที่มีเบนจามินแฟรงกิน15ใบมันจะพอนั่นแหละทำอะไรให้พยาบาลอ๋อให้ไว้เท่าทรายไงพยาบาลจะได้แม่งเล่นกับแม่เลยหมอไม่อยู่เลยจับปั๊บพยาบาลจะได้มาดู There are a few cables hanging down the side of the unit, mostly to the sensors attached to my mother. There are a few cables hanging down the side. The machine only monitors my mom's vital functions, so it doesn't matter if I loosen a cable here. แค่ถอดปลั๊กเฉยๆโอเคพยาบาลเข้ามาแล้วแล้วก็มาหยิบได้สบายใจ Perhaps the delivery note will be of use. I'll take it. ปึ๊บได้แล้วใบส่งของ Yes. Hello. สวัสดีครับ Are you delivering something? ส่งของครับ Yes. ครับไหนใบส่งของอ่ะนี่ครับ Whatever. เอาเลยตาม I'll ใบ be off then. ครับ Not งั้น so ผมเข้าไป fast. นะครับ What you delivering then? Liquid soap? So, where is it? ไหนอะลิควิดซอฟฮะ Where is the ไหนลิควิด package? ซอฟอ่ะ Oh. ผม What ลื a มในรถครับ klutz. I left it in the car. ลืมลิควิดซอฟ Man, unbelievable. โอ้ยไม่อยาก In เชื่อ my day, I would have never gotten away with that kind of thing. Oh, no. Does that mean I'll never be able to become a security guy now? I'll get the box. ผมไปหยิบกล่องมาก่อนลืมกล่องเก็บของไอ้กล่องไอ้นี่แล้วหากล่องนี้แล้วไปหาลิควิดโซฟมาจากไหนห้องน้ำมีป่ะ Nothing interesting to see. ที่นี่ไม่มีลิควิดโซฟไม่มีอะไรวางแผนที่จะใช้นี่ทันทีโซดากับไอ้เนี่ยยาถ่ายเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ Liquid Soap นะครับ Liquid Soap ที่ไหนมีวะร้านขายของชำมีป่ะไม่ต้องมีปิดร้านขายของชำปิดเป็นไงกล่อง
An empty package. Looks like someone's unpacked the shipment here and left the packaging. Some people. แกะแล้วก็ทิ้งของไว้หยิบดูดิลงซี่จะว่าอะไรบ้างไม่ว่าอะไรโอเคเอาอะไรใส่ไปดีลองดูว่าได้ยังไปโรงพยาบาล เดาล้วนๆนะเจอเฉย Yes. Hello. Are you delivering Yes. something? เอาเดลิเวอรี่โน้ตให้ The package? I've got it here. Okay. Can I Okay. go in now? No, you can't. Where's your pass? My อะไร what? วะอะไร Your วะ visitor's pass? You have to get a visitor's pass back there. Oh, come on. What is this garbage? I just want to take my package to the mortuary. And you need a pass to do that. You're enjoying this, aren't you? You could say so. I'd think about that if I were you. โอ้ยต้องเอาใบผ่านอีกใบผ่านทาง Hi. Hello, Mr. Michaels. I'd like a visitor's pass, please. You don't need one. They're just for folks delivering stuff. But you're wearing one, aren't you? Dick, the security guy over there, insists that all the employees wear ID. I'm not so petty. Visitors shouldn't have to get messed up in paperwork. Oh, yeah? So that means that just about anyone can wander in here off the street. No, no, no. Everyone's got to register with me first. You mustn't worry about your mother. Of course not. She's only lying in a coma. It wasn't meant like that. Oh, never mind. It's done now. บอกว่าไอ้เนี่ยใบผ่านทางเนี่ยทำให้เฉพาะลูกจ้างเท่านั้นลูกจ้างโรงพยาบาลที่เราไปเอามาจากไหนวะที่ไม่มีหรอกไม่มีอะไรแล้วลองไปที่น่าจะเป็นที่นี่ดีสุดนะเผื่อมีใครมากินอะไรแล้วลืมไว้นั่นไงหมอกูว่าแล้วมาเจอหมอหมอ The doc's got his hospital ID with him. Perhaps I can somehow get my hands on it. บางทีฉันอาจจะหยิบมาได้ Excuse me, Dr. Newhouse. Hello, yes? คุยไปเรื่อย Do you know how my mother is? Or should I ask someone in the hospital? I've already seen your mother today, Darren. No change. And I think we ought to take that as a good sign. Are there good medical reasons for thinking that? Or is that just wishful thinking? Optimism never hurts. So it's just wishful thinking then. Darren. Thanks, Doc. ถามคุณชวนคุยก่อนนะ Have you ever seen this guy? He was in the hospital yesterday. In the hospital? I don't think I saw ไม่ him. เห็นนะ Why did you ask the nursing sister? He was here in the diner, too. That's right. I think he was talking to Mrs. Biber. Did you notice anything else? น่าจะโดนซ้อมมาด้วยไหมป้าโดน Afraid เขียว not. ไม่หน้าตาเขียวอ่ะโดนซ้อมหรือไปเป็นคนแทงเองหรือว่าถามคุณแม่ So how was old Fuller killed then? Oh, I'm afraid I'm not allowed to tell you ไม่อนุ anything. ญาตให้พูดถึง They're still investigating. What? You think I'd tell the press? I did used to work for him, and I'd like to know what happened. Well, okay then. ถูกแทง He was stabbed. And more exactly? He was stabbed nearly a dozen times. 12 ทาง1โหล Not a nice sight. Did โดน he แทง bleed to 12 death? ทาง Not 2 ครั้ง necessarily. Could have been shock. Could well have been that some vital organs were injured. Huh. So looks like Fuller had a pretty free choice of how he checked out. Somebody wanted to cover all the bases for him. Darren, you really shouldn't speak of the dead like that. I'm not interested in the dead. I'm interested in the murderer. ถามเรื่องไอดีการ์ดอะ What's that ID you're wearing there? It's from the hospital. Don't they know you're a doctor there? They can't have that many staff.
I said the same thing to the admin people. But Dick, the security guard, insists on it. He's very meticulous. And apparently can't recognize faces. ถามว่าบัตรจะใช้ทำอะไรก็บัตรพนักงานเนี่ยอ้าวแล้วเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นหมอที่นั่นมีหมออยู่คนเดียวบอกว่าดิ๊กมันนั่นแหละให้ติดไว้ไอ้ดิ๊กเนี่ย Can you tell me something about the security guy at the hospital? I find him kind of interesting. He used to be a police officer. เคยเป็นตำรวจมาก่อน There were a few problems. So, when he couldn't be a police officer anymore, he became a security guard. Where do you know him from? He was in the diner yesterday. Oh, right. But strange as it may seem, I believe he lives for his job. He lives for that? Being a security guy. He takes his job very seriously. Sometimes too seriously. คุยกับดิ๊กบอกดิ๊กนี่เหมือนกับเกิดมาเพื่องานนี้ใช้ชีวิตเพื่องานนี้ซีเรียสเกินไปบางที So, are the cops in Biddeford any good? How do you mean that? Do you trust them to find the killer? I'm sure they'll do their best. Oh, right. We've never had a case like this before. Oh, so you don't reckon it's such a bad thing if they've got the wrong person, since they still have to practice? I'm sure that the captain will solve the case. ถามว่าตำรวจที่นี่ดีไหมจะจับคนร้ายได้ไหมเห็นดูแปลกๆบอกว่าหมอบอกว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนในเมืองเนี่ยเราก็บอกว่าพวกนี้ก็แค่เหมือนกับฝึกเหตุการณ์ครั้งแรกก็เหมือนกับฝึกบอกว่าเชื่อใจในผู้กองไม่ได้ทำได้ As I understand it, there's also a department in the health center for the less mobile. Morgue. Yes, that's right. This is a small town. We doctors at the health center are also responsible for checking corpses. So don't you have to have special training for that? If there's even just the slightest sign of a crime, then we get an experienced pathologist over from Portland. So that means that Fuller still hasn't been looked at. Right now, we're waiting for the pathologist. We've only prepared him. Do the nurses sometimes stick their fingers in the deceased's personal effects? Outrageous! Of course not. These things are properly stored away in the morgue, as they should be. Thank you. Well, that's it for now, I guess. If you've got any more things you want to ask, just come and find me. คุยกับหมอทุกอย่างก็ สุดท้ายก็ถามเรื่องห้องเก็บศพตอนนี้ที่โรงพยาบาลสรุปก็คือที่โรงพยาบาลรอคนผ่าพิสูจน์ศพมาจากในเมืองมาอยู่นะก็เลยฟุลเลอร์จบฟุลเลอร์ก็เลยไม่ทำอะไร A good idea. But how do I get the laxative into the bottle without damaging the cap? ทางท่านมีเลย I'm not gonna feel any better. ทำอะไรแบบว่าคุยได้ปะลองคุยกับแม่บ้าน Sorry, Mrs. Biba? สั่งกาแฟได้ด้วยไปโดนอะไรมา What's happened to your eye? ตาเขียว Let me guess. You fell down the stairs. ตกบันไดใช่ไหมอ๋อใช่แล้ว Yes. And your husband was standing at the bottom doing his boxing training. What's this got to do with you? I just don't understand it. How often does this happen? Not often. โดนหัวซ้อม Sometimes. Maybe you ought to move to a bungalow without stairs. Yeah, you think you can give me advice? You married? คือแต่งงานแล้ว You trade in your pride when you do that? You've never been in love. If you had, you'd never ask that. Okay, what do you want to drink? Is it too early for a whiskey? What do you think? สั่งกาแฟ Sorry, Mrs. Biba? Hey, can I get a pot of coffee? On its way. ได้กาแฟสั่งกาแฟมา
เอายาถ่ายใส่แม่ง เอาให้หมอกินถามถึงเรื่องคนนี้ This weird guy, the one who bumped into me yesterday. Have you seen him again? เคย The เจอไหม guy from yesterday? Sure, I think I'd remember him. จำได้ This guy. Oh, him. No, I haven't seen him again since he was in here questioning me. มาถาม What did he เรื่องก็ want? ไม่เห็นอีกเลย He was asking after Miss so-and-so. Miss Angelina Morgan? Could be. And you haven't seen him again? Nope. Will you มาถาม tell เรื่อง me กันจีน่าแล้วก็ if ไม่ you เจอ do? เลย Maybe. So friendly. ถามถึงเรื่อง Haven't คุณ you heard what's happened to Fuller? Yes. ฉันไม่อยากจะพูดถึงมัน I don't want to talk about it. Why not? You hated him. Maybe your life will be a bit easier now without him around anymore. How can you say that? He's been murdered. You're making it look like I wanted that to happen to him. Did you then? No. After everything he did to you? What? What do you know about that? Oh, a little. Nothing. You don't know a thing. And if there is anything, you save it for yourself. Or what? The same thing that happened to Fuller will happen to me? Get out. จะไปบ้าโมโหเลยพูดถึงมูอะไรวะมูลเลอร์เราก็บอกคุณคงรู้สึกดีที่เขาตายนะไอ้บ้าก็บอกเหมือนกับเราไปโทษมันว่าไปฆ่าเนี่ย No. The laxative has such a strong smell, you'd notice it. ฉันรู้ด้วยทำไงได้บ้างเอากาแฟไปให้ใครให้หมอ I can't think of anything. Hot. อ๋อไม่ห Oh ก man, sorry. It was an Tamam. accident. Sorry. It's all right. Your thoughts are elsewhere. เดาเลยหมอเข้าห้องน้ำปุ๊บจังหวะนี้แหละเราก็เดินตามเข้าไปไปบ้านตามเข้า Give ไป it here, Dr. Newhouse. I'll rinse out the stain. ชิบปั๊บปุ๊บ Thanks. ไปบ้านไปช่วยซักผ้าให้หมอแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เราก็เดินไป No harm meant. No damage. ไม่ได้ตั้งใจบอกเราไม่ได้ตั้งใจ Just gotta keep it cool. แล้วเราก็มาที่ด็อกเตอร์โค้ด Now that's what I call a serious coffee stain. And the ID badge is still pinned to the lab coat. จิบซักปุ๊บได้แล้วโอ้ย So now I've got some ID. Excellent. The security guy at the morgue surely won't expect it that closely. อ๋อมันบอกว่า security guy มันน่าจะมาการมาขีดค่าทำอะไรได้บ้างนั่นแหละ The doctor's ID. It ought to help me with the security guy outside the morgue. I'll put it on the next time, just as soon as I enter the hallway to the morgue. โอเคไปโรงพยาบาลโอ้ยน่าจะผ่านแล้วนะ The doctor's ID. ลองดูดิผ่านยัง Yes. Are you delivering? Yes. The package. I've got it here. Okay. Can I've got... All right. เอาได้แล้วของมาวางปุ๊บเฮ้ยเข็มฉีดยานี่แหละที่เราต้องการ A syringe. Quite a ขนาด size. ใหญ่เลย I guess any remaining fluids are sucked up with that. I certainly wouldn't want my flu shot injected with it. ก่อนปึ๊บเราเอาอันนี้มาใส่อันนี้ปึ๊บ I've drawn a little of the laxative into the syringe. ทำไปก่อนนะไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ใส่นี่ปึ๊บ Nice. That's the laxative in the soda bottle. เป็นยาถ่ายน้ำโค้กใส่ยาถ่าย A metal bier. The edges are bent upwards so no blood drips on the floor. It's got wheels and seems a bit rickety. It's probably taken to another room for the actual autopsy. There's a bier, just like the one I บายเยอร์เรียกว่าบายเยอร์ I think it's for transporting the corpses. รถขน The ศพ upper part can be removed. A metal bier. It's probably Thousands of people die every year from infections they pick up in hospitals. Makes me wonder if hygiene hysteria is the better way to go. The cleaning agents they use aren't so innocuous themselves, and the viruses are getting more and more resilient. Well, it's all really clean here, but ultimately a dead person makes less mess than a living one. Yeah, well, at least if you don't cut them open. คลิปบอร์ด Huh. 6 clipboards in total. Let's see. ดูซิ There are lists of the personal belongings each dead person had on them, but there are no names. There's 394 written on the first one. I guess the numbers on the lists here relate to the numbers on the boxes. That means if I can work out which of these lists belong to Fuller, then I know which box his stuff is in. เราต้องไปดูว่าฟูลเลอร์มีเลขอะไรเพราะมันไม่ได้เขียนชื่อนะเขียนเลขไว้แล้วก็กล่องนี้ก็เก็บของที่ประจำเลขนี้ไว้ฟูลเลอร์มัน Not a pretty sight. Fuller's body is peppered with stab wounds. They've undressed him. I won't find any จับถอด clues เสื้อผ้า here. แล้วก็นอน I'd rather not do that. ฟูลเลอร์เลขอะไรฟูลเลอร์เลขอะไรจะรู้ได้ไงฟูลเลอร์เลขอะไร Either they assume that Biddeford's population will reach 50,000, or the number of cold drawers is quite over the top. Half the town would have to have a collective heart attack. นึกว่าที่แบบปลายเท้าจะมีตัวหนังสือเขียนอยู่เลย Number 394. Hairbrush, lipstick, car keys, mirror. That's hardly going to be the contents of Fuller's pockets. อันนี้ไม่น่าจะใช่ Number 142 wallet, keys, Polaroid photo. That could be Fuller. 412 Oh, wait a minute. A wedding ring. อ๋อมีเวดดิ้งริงด้วย Fuller was never Fuller married, so it's not ไม่ได้แต่งงาน ไม่น่า 412. จะใช่ Number 433 433. Credit cards, earrings, anklet. No,ไม่ใช่ not Fuller's. Number 448. Wallet, driver's license, credit card, keys, bills. I wouldn't rule that out as being Fuller's, but I'm ไม่ not แน่ใจอาจจะ certain. ใช่ 433 นะอันนี้ Number 442. Driver's license, photos, small change, a pacifier, baby powder. Definitely not Fuller. ไม่ใช่ฟูลเลอร์แต่สองอันนี้ Number 399. 399. Knife, torch, ski mask, skeleton keys, small change, plastic bag. อะไรวะเนี่ย Unless Fuller was about to set off on a secret thieving trip when he was murdered, then that's not ไม่น่า his. ใช่แค่นี้แหละ Number 448. That's the only 448 boxes. They appear to be airtight. There's a number stuck to every box. I think the personal effects of the dead people are ได้เป็น stored. ของคนตายของส่วนตัวคนตาย Fuller's box is number 448 อันไหน 448. นะ But where is it? That's Fuller's box. Fuller's keys. ได้จด Those ได้กุญ could แจ be useful. Hey, and แล้ว here's ก็ his มี wallet. วอลเล็ตด้วย Driver's license, เป๋าตังค์ a few dollars, credit card, a few bills. But no secret numbers or anything like that. ไม่มีร I หัส think I'll take the keys. ฉันเอากุญแจกับ The wallet and the rest of that stuff is of no use to me. เอากุญแจไปแล้วกันกุญแจไปอย่างเดียวกุญแจมี6 เหรียญเห็นปะ เสร็จโจรก็ไปที่บ้านฟูลเลอร์เสร็จแล้วใช่ไหมต้นดอก
เอาไม่คุณเลยขึ้นข้างบนด้านหลังที่นาฬิกามันมีหกเหลี่ยมอยู่หกเหลี่ยมนี่แหละที่เราจะใช้ That's Fuller's keys. Keys for the store, his apartment, mailbox, automobile, and... เจอเนี่ยเจอของ That's interesting. That's no ordinary key. small hexagon หกเหลี่ยม Hexagonal brass stick. Looks almost like a winding up key for clockwork toy เนี่ยเราต้องสังเกตด้วยหมดมาใช้ปุ๊บ Let's see what happens when I turn the key. ถ้าเราไขแล้วจะเป็นอะไรขึ้น Okay. So I've wound up the clock. Now I'm pushing the key in. Oops, it clicked. Sounds like it adjusted something inside the clock. เหมือนกับให้ไปทำอะไรมีเสียงคลิกหนึ่ง What the? What's this then? อะไรออกมา This box was hidden in the clock. มีกล่องซ่อนอยู่ข้างในกล่องนี้แหละคือกล่องอะไรโอเคชื่อคัตตันเหมือนคัตตันบุหรี่อะ Come on, I just need a little tip for the damn combination. เกิดมาเป็นรูป Huh. 4 negatives. เนกาทีฟฟิล์มเนกาทีฟก็เอาไปใช้กันนี่ไงเราเนี่ยเก่งเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เดียวหาทางไปไม่ได้อะฟูลเนกาทีฟก็เหมือนกับเป็นโค้ดนะโค้ดอะไรวะเอามาซ้อนกันโอ้ยเป็นตัวเลขซ้อนกันแล้วเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขอะไรวะไม่ใช่พลิกได้ปะพลิกได้มันมีข้างล่างเนี่ยศึกษาหน่อยอันนี้เนี่ยเข้าท่านี่เข้าท่า2ได้เลข2แล้วโอเค28ตีลังกาอยู่5 4 8 5ใช่ไหมถ้ามันตีลังกา2 4 8 2นี่ไง2482 Hey, 2, 4, 8, 2. The rows produce digital figures when arranged in the right order. I'm certain that's the code for the secret door. The negatives were Fuller's emergency memory aid. เนี่ยได้แล้วรหัสไปเลย2482มาดูดิมีอะไรอยากรู้เหมือนกันอยากรู้ Okay, good. โอเคไป I don't understand it. The code has to be right. At least it sounded like it was. น่าจะมีอะไรไม่ชอบมาปากคน Something else คือกด can't แล้ว be ไม่เปิด right. ดังปิ้งแล้วต้องเป็นพรหม When เนี่ you ย stand here, it feels like what? Something like when you see in the dock and he has you stand on a set of mechanical weighing weight scales. scale Everything slides slightly back and forth. The floor gives a little as you stand on it. ชั่ง Would น้ำหนัก it be ด้ a วย set of scales? Would that fit in with a secret door? Aha! I knew it. ไฟดับอีก If it really is a kind of scale, then it could measure Fuller's weight while he tapped in the secret number into this pad.
And the door would only open when the two matched. Pretty well thought through for sure. For me, there's the problem that I have no idea how heavy Fuller is. ฟูลเลอร์น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ Gotta find that out if I want to make progress here. ต้องรู้น้ำหนักฟูลเลอร์เพราะไอ้พื้นนี้มันรับน้ำหนักด้วยแล้วต้องกดด้วยประตูถึงจะเปิดน้ำหนักต้องเท่ากับฟูลเลอร์เพราะฉะนั้นเรามีที่ชั่งน้ำหนักที่โรงพยาบาลเรามีที่ชั่งน้ำหนักที่โรงพยาบาลเอาไปชั่งฟูลเลอร์ All right then. I'll take that heavy thing with me. หนักเก็บไปได้ไงวะถือเก็บไปตรงไหนวะเนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปในนี่นะ Hey! I've forgotten something else. ลืมช่างฟูล I เลอร์ should first divert the security guy's attention. All the racket's gonna be quite suspicious. ไม่งั้นเราต้องจัดการให้ยามไปที่อื่นก่อนไม่งั้นยาม There's a สงสัยได้เสียงดัง buyer, ก้องแก้ง just like the one out in the hall. A metal. It's probably taken to another room for the actual autopsy. ท้องเสียไงเรามีน้ำยาแก้ท้องเสียไม่ใช่ยาถ่าย Hey boss, you เฮ้ย want a บอส soda? เอาโซดาไหม What do you want for จะ it? อยากได้อะไรวะฉัน Nothing. ไม่มีอะไร You just gonna give me a soda as a friendly gesture. Exactly. อยู่ดีเอาโซดามาให้ That's เลยนะ very โอ้ nice. ดีจังอ้าวนึกว่าจะไม่เอาตัวกินยาถ่ายไปป่ะ Perhaps you could do me another favor. Can you keep watch here for a minute? I'll be right back, but real quick. I thought you couldn't leave your post. It's an emergency. เรื่อง I'll be emergency back in a minute. เรื่องฉุกเฉินเดี๋ยวมารอแป๊บ Okay, no problem. โอเคเดี๋ยวผมดูให้ไปแล้วโจ What was that about? Strange. Oh well, he's gone. อ้าวแล้วมันไม่ได้กินนะแต่ว่า I can work out Fuller's and the buyer's weight together. That way. เราไปช่างกันโน้นก่อนแล้วเรามาช่างกันนี้มันเป็นคันไม่ใช่เหรอ 348 pounds. 348 The only question is, how much of that is buyer and how much is Fuller? แล้วก็มาช่างอันนี้เปล่าๆว่าเท่าไหร่เราก็จะได้น้ำหนักฟูลเลอร์ Let's see. The buyer weighs about 53 pounds. 348 for Fuller with เป็น the buyer 295 minus 53 for the buyer makes 295 pounds. 295 ปอน That's ด์ Fuller's weight. And that's what I gotta put on the scales. Perhaps a bit more. He wasn't wearing any clothes and had lost a lot of blood after all. I weigh nearly 198 pounds with clothes on. So I just need around another 99 pounds on the scale with me. I'm sure I can find something in the basement. Don't move! What the? Look, I didn't want to. What are you doing? Trying to poison me, huh? That ain't gonna work on me. Me? Poison you? What makes you think that? No one has ever offered me a drink. Someone like you, of all people, bring me a soda. Yeah, well, I thought you were thirsty. Yeah, sure, junkie. You want to steal medication, huh? Or equipment to make some money, don't you? That's crazy. I was... The soda's poison, right? It's in the lab right now. And if it turns out you trying to poison me... Yeah, well, poisoned... You going to jail for this. You terrorist. Don't jump that. You were missing your old boss and wanted to say goodbye to him. Something like that. Don't give me that crap. Breaking and entering, larceny, we can lock you up for เอามาให้ตำรวจเลย Breaking and entering and larceny. According to the security guy, I'm a seriously dangerous terrorist. He caught you snooping around, and that's bad enough. I understand that you want to help your girlfriend, but this kind of thing doesn't really help. When this gets out, and Dick's gonna make sure that everyone in town knows about his heroic act by tomorrow morning, then it's gonna look like you wanted to get rid of evidence, or something like that. Can I go now?
Darren, I'm not against you, but keep your nose out of this. If we catch you snooping around again, you're gonna end up in the can, capiche? Yeah, capiche. Now get out of here. capiche เป็นไรโอเครู้ไหม I've got to reassure Dick and make it clear to him the boy's harmless. โดนจับส่งตำรวจนะยามแม่งรู้มากอ่ะ And I'm คือยาม gonna ไม่ได้กิน continue where I left off, at Fuller's secret door. ยามแม่งสุดยอดเลย เอาน้ำส้มไปในแลบตรวจสอบปรากฏว่ารู้ว่าเป็นเราวางยามก็เลยมาจับเราทันทีส่งตำรวจแต่ตำรวจก็รู้ว่าเราหาหลักฐานอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่ามายุ่งเลยถ้าเจออีกทีก็นั่นแหละถ้าเจออีกทีก็จะโดนจับเข้าใจไหมไม่มีอะไรครับ The door's มันบอกให้เราหาน้ำหนักที่จะชั่งที่99 ปอนด์ Okay, I'm missing about 90 pounds of additional weight. That shouldn't be a problem. 90 ปอนด์อะไรอ๋อเขาเก็บของไว้คือมาถึงก็เอาของในห้องเนี่ยมา Along ถือ with my weight, แล้วก็วาง 4 pounds ought to do it. I reckon that'll be exactly enough. ไม่ตก It might work now. อ้าวพลาดอะไรวะ2 4 8 That's it! ไปแล้ว At last. ในที่สุดก็ Now เปิด that แล้ the ว door's open, I'll get this junk out of the way. โอเคเอาขยะออกไปก่อนไฟตกตลอดเลยทำไมไฟถึงตกตลอด นี่เป็น Somewhere ห้อง there's ลับ gotta ของฟูล be... เลอร์ Ah, here. เปิดไฟ Oh my โอ้พระเจ้า God. ถ่ายหนังโป๊ะ That ไอสัตว์ bastard. ไอสัตว์ แม่งถ่ายหนังโป๊ะอาร์เนสเตติกยานอนหลับปะ Lots of little bottles of knockout drops. โอ้ยา That's ยาตลบ Oh God. I picked them up. Fuller's package, it clinked. I don't want to have anything to do with that. What would have happened if he still had some of that stuff when Angelina was here? เออ Would he... แม่ง Did he call her, perhaps? Did he want to lure her here and she might have defended herself and... But then it'd be self-defense. Angelina would have told the police that. Come on. Stay concentrated. Angelina had nothing to do with it. มันโทรเรียกแอนเจลิน่ามากลางคืนหรือเปล่าแล้วจะวางยาอะไรเงี้ยแล้วแอนเจลิน่าก็ฆ่าถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นการป้องกันตัวเองแอนเจลิน่าก็น่าจะบอกตำรวจไปแล้ว The metal locker looks very old. Perhaps it's from a school or a sports club. ล็อกเกอร์มันเก่ามากเลยก็จะมาจากโรงเรียนหรือไม่ก็สปอร์ตคลับ Cupboard's locked. ล็อก But there's no padlock and no combination lock on the door. There's gotta be some other kind of mechanism. น่าจะมีแบบระบบอะไรล็อกอยู่เพราะมันไม่มีตัวล็อก A camera tripod. An older model than the one up in the shop. But it's got the same mounting system. It's for Fuller's camera. เป็นไตรพอดสำหรับคาเมล่าของฟูลเลอร์ He recorded it. The pig got it all on video. This way he got his kicks from it all a bit longer. And he had evidence. คือถ่ายไว้อะ No tape in the ไม่มี camera. เทปเป็นไรวะมันอยู่ในล็อกเกอร์นี่แหละอีกเตียง
The bed's got a metal frame and a worn mattress. It's stained and moldy. No sheet, no pillow, just this grubby blanket. แค่มีเตียงแล้วก็เอาผ้า I มา don't ปูให้ want to ฉัน know what went on here. I'm just afraid that I already ฉันไม่ do. อยากจะรู้เกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่ว่ามันรู้แล้วอะ Weird. That curtain looks like Fuller stole it from his mother. Old-fashioned, but in better shape than everything else here. อันนี้ม่านนี้ดูดีกว่าเพื่อนในห้องนี้แปลกเปิดดูดิ What have we got here? A metal plate has been built into the wall. In the middle of the plate is a hexagonal recess. มีช่องหกเหลี่ยมอีกแล้ว A metal plate has been... ช่องหกเหลี่ยมปากกาด้วยช่องหกเหลี่ยมเอาแล้วกุญแจกูไปไหนอะ ช่องหกเหลี่ยมอ๋อนี่ไง There are these shiny golden balls on the bedposts. That must be brass. น่าจะทำจากทองเหลืองลองหยิบกูไปดูดิน่าจะเป็นช่องหกเหลี่ยมนี่แหละปั๊บ Wow, that really works. The ball simply plugged into the tube of the bedpost. A brass ball. มีเฮกซากอน A hexagonal metal bar fastened on the underside. มี Looks like แท่ง it's หกเหลี่ยม welded on. ติดอยู่อีกด้านหนึ่งเอามาใช้กันนี่ไงพ่อปุ๊บ Something's happened. มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้เสียบปุ๊บประตูเปิดแล้วไงดูดิของแค่นี้ It's เปิด open, แล้ว but I can't get excited about it. I don't want to see ฉัน what's ไม่อยาก on จะ these เห็นรูปเลย photos. นี่ไงรูปใครว่าไปบ้าโอ้ย There's only Mrs. Biba in Mira, these Biba. pictures, but there could be other pictures of other women, and therefore lots of people with a motive. That, along with the blackmail letter, should easily convince the police. Fuller was a blackmailer, and worse, there must have been dozens of people who wanted him dead. Dozens of people with a motive, unlike Angelina. I'll get her out of jail with this. แค่นี้เราก็ได้หลักฐานเพียงพอแล้วที่จะบอกตำรวจว่าฟูลเลอร์โดนตำรวจโซ่ It wasn't enough for Fuller to just drug his victims. He tied them up too and probably got some perverse pleasure from the fact they were at his mercy. อ๋อมีทั้งโซ่แทรกกุญแจมือครบนะโอ้ยมีบลาด้วยตรงเนี้ยนี่อะไรวะเนี่ยแต่เรายังไม่มีอันนี้ไงแต่เรามีรูปถ่ายเราไม่มีไปทางนี้ตำรวจก่อนเราไม่มีฟิล์มน่ะ That's really โอ้น่าสน interesting. ใจมาก It's repulsive and a damn good motive, right? Indeed. But it doesn't mean that the Bibas have anything to do with the murder. Of course not. Look, I guess your people would find even more in Fuller's secret room. Then you'll have plenty of suspects, all with good motives. I've already sent some people over there. But all of this doesn't prove that it wasn't Miss Morgan. But she had no มา motive. แล้วเบานี้ Yes, she did. That's him. That's the guy that followed me. Nice that you came, Mr. Reginald Boris is my name, Captain. I'm a private detective from นัก England. สืบ I'm sure I can contribute a few things that will clear up this case quite considerably. That's what we like to hear. We have a few questions for you as it happens. For example, why you lured Angelina into a trap? Mr. Michaels. The important question is surely why? Why did Miss Morgan murder the photographer Fuller? Well, quite simple. She was also photographed by him. As you can see, not quite as revealing as the others, but I haven't got all of the photos. I'm sure your people will find other pictures that put it beyond all doubt. What the? Those are mine! I shot those pictures of Angelina yesterday afternoon! All right, calm down. What's going on here? You'd better ask him! He must have stolen these pictures from Angelina's hotel room. These pictures have got nothing to do with it. It's the same photo paper as the other ones. And I got them from Fuller. He said he had lots more. Oh, man. Lies! Well, we'll see about that.
Darren, go and get some fresh air. Calm yourself down. Mr. Boris, come with me, please. There are a few things we need to discuss. Why, certainly. And Angelina? She stays where she is until we've cleared up this mess. But We'll get in touch when we need your help. Good day. เราก็หลักฐานทั้งหมดมาให้ตำรวจครับหลักฐานที่เราหาได้ตำรวจก็บอกว่าน่าสนใจมากแล้วก็ส่งคนไปสืบเรียบร้อยไปที่ห้องนั้นเรียบร้อย This can't be for real. You know, I believe you. You were right about Fuller, and there's something not quite right with this Detective Boris. ตำรวจผู้หญิงคนนี้เชื่อเรา Then go in there, arrest him, and release Miss Morgan already. It's not that simple. But it'll all become clear. In a few days, everything will be cleared up. Until then, you should just wait. And go visit your mother. Wait a few days? And give this asshole time to get new evidence? Yeah, right. Next thing you know, he'll frame her for the Kennedy assassination. I'm gonna find out what game he's playing. Good. But be careful. The end doesn't justify the means. You've already broken into Fuller's house. If you get caught doing something like that, you'll get it for real. Then you'd better stay away from me. โอ้โหตำรวจผู้หญิงนี่เชื่อนะบอกว่าเชื่อที่เราพูดอ่ะ I เดี๋ยว can เล่า only ให้ฟั have ง gotten the pictures from Angelina's hotel room. I should have a look around there, regardless of what the police think. โอเคให้ไปที่โฮเทลไปดูนะเราก็บอกว่าหลักฐานไม่หมดแล้วตำรวจก็บอกว่าน่าสนใจแล้วก็ส่งคนไปสืบใช่ป่ะที่ห้องลับของฟูลเลอร์เราก็บอกว่างั้นก็ปล่อยแองเจลิน่าดิเราไม่ต้องโง่ มันบอกว่าหลักฐานแค่นี้ก็แค่บอกว่าไอ้ฟูลเลอร์มันทำอย่างนั้นอย่างนี้กับคนอื่นอย่างเงี้ยอะไรวะแองเจลิน่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ตำรวจสงสัยว่าแองเจลิน่าฆ่าฟูลเลอร์เลยนะเราก็เถียงเราไม่มีหลักฐานที่มาพิสูจน์ว่าแองเจลิน่าไม่ได้ฆ่าฟูลเลอร์เราก็เถียงสักแป๊บนึงไอ้นั่นก็โผล่มาคนแปลกหน้าบอกว่าเป็นนักสืบเอกชนบอกว่าแองเจลิน่าแหละเป็นคนฆ่าผมมีหลักฐานก็มีรูปถ่ายที่แรงจูงใจก็คือก็มีรูปถ่ายที่เราถ่ายที่เราถ่ายแองเจลิน่าที่ห้องมาให้นี่บอกว่าฟูลเลอร์ถ่ายผมได้มาจากฟูลเลอร์เราบอกไม่ใช่นะผมเป็นคนถ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ตำรวจก็บอกงั้นคุณไปสงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวผมสอบสวนที่ตานี่ก่อนนั่นแหละเราก็เลยบอกว่างั้นเราต้องแผนฐานมาเพิ่มโอ้นึกว่าจะช่วยได้แล้วไปที่โรงแรมจะเข้าได้เหรอครับ Get lost, you damn critters! Get off my veranda! The seagulls seem to like the veranda just as much as the hotel owner นี่คือ does. ครูนะไอ้นกนางนวลมันชอบมาขี้ใส่ตรงนี้ที่ชมวิวเบรนด้าเพราะฉะนั้นการที่จะล่อไอ้นี่ออกมาได้ต้องเอาขนมปังไปล่อ เอาขนมปังไปโรยต้องโดนมานี่ออกมาเราเข้าไปหยิบกุญแจแผนของผมหยิบกุญแจขึ้นไปห้องแองเจลิน่าไปหาหลักฐานโรยแล้วก็เดินมาลงมาแล้วนวลเข้าไปทางวินโดว์ได้ป่ะวะกุ๊กกิ๊กI don't really like to climb into other people. ย่องเข้าไปมึงก็จะเข้าไปทางหน้าต่างนั่นแหละย่องเข้าไปพรึบได้แล้วกุญแจโอเคโทษทีเมื่อกี้อยู่ดีพอมันอัดครบ2 ชั่วโมงเนี่ยโปรแกรมไอ้นี่ของ Windows ไอ้ตัวอัดที่ผมใช้มันตัดมันก็หยุดอัดเลยผมลืมหยุดอัดแล้วแหละเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาแล้วก็หยิบกุญแจนะฮะหยิบกุญแจเลยแค่นั้นก็ได้กุญแจมานะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมกุญแจห้องแองเจลิน่า A simple key with a wooden fob with a big number 5 on it.
It's Angelina's room key. ได้กุญแจเจลิน่ามาแล้วไปมาดูห้องเจลิน่ามีของตกอยู่เต็มกับสมุดโน้ตแล้วก็แก้วที่โต๊ะ Nice work. There were skilled craftsmen across the whole region all those years back. โต๊ะสวย They brought all their experience and designs from Europe and supplied the whole of the states from here. This isn't exactly my taste, and I can't find anything to help me any ไม่ further. มีอะไรในนี้โอเคมีอะไรอ่ะผมว่าน่าจะอยู่ในนี้ช่องระบาย There อากาศ should be a pipe behind the ventilator grill which leads outside. There won't be any AC in this building. But there's probably a fan in the pipe which draws in the fresh air. I can't see anything else from here. I can't take the hotel room to pieces without a good reason. ไม่มี I can't see anything else. ตัดได้ปะเอ๊ะไม่ได้แถมอยู่ที่ What's this then? นี่คืออะไรขอให้เจอด้วยนึกว่าจะอยู่ในโน้ตตัวให้นี่อะไรแกะแอบฟัง I don't believe it. A ไมโคร microphone. โฟน A listening device. The bastards bugged Angelina. มีคนแอบ There's ฟัง no cable on it. แล้วมีเคเบิล It must have a little transmitter, but ตัวส่งสัญญาณ such a tiny transmitter can't have much of a range. That means there has to be an amplifier or a more powerful transmitter around here. น่าจะมีตัวขยายสัญญาณแถวนี้ต้องอยู่ในนี้แหละ A ventilation shaft. เปิดมาได้น่าจะมีตัวขยายสัญญาณอยู่ในนี้เพราะว่ามันเป็นอันนั้นมันเป็นตัวเล็ก Knew it. นี่ไงเจอแล้ววิทยุสื่อสาร A radio set. The bug only needs to transmit a few yards, and then this powerful set amplifies the signal and sends it on to wherever. Apart from that, there's nothing else. ไม่มีอะไรแล้วแก้วได้วิทยุมา She only drank non-alcoholic drinks in the diner yesterday. Angelina is about as good with alcohol as I am. เมื่อวานก็ไม่กินตอนไปเดทกันไม่กินแอลกอฮอล์เลย Where have you come from? What do you think you're doing? กลับลงมาเจอนี่เลย Can't just march through the ใช่เดิน rooms. ดุ่มๆเข้าไปเล This ย is a discreet, familial hotel. โรงแรม Where is the key for room 5? Miss Morgan's room. You've got it. ไม่รู้จะแก้ตัวอะไร Give it here immediately. Don't let the police hear about this. For heaven's sake. ออกมาคืนเลยนะกุญแจต้องจ้างตำรวจไป And now get out. ออกไปเลย I never want to ไม่ see ต้อง you กลับมา here อีกแล้ว again. If you just... แค่ไปเลยเรียบร้อยเราได้ Man, was he upset or what? Doesn't matter. I've got everything I wanted and I don't need to go back into the hotel again. ไม่จำเป็นต้องกลับไปแล้ว A microphone in a small metal housing. I don't know much about these things, but the bug doesn't look like the work of some hobbyist. I can't see any letters or numbers. No symbols, nothing. Nothing that might help a little. Looks like a normal radio, but I don't really know. I could ask Eddie. He เอ็ด sure ดี้ knows รู้ about เรื่อง these รีวิวใช่ things. รีวิวไปเลยหาเอ็ดดี้กันที่นี่มีประโยชน์เอ็ดดี้ครับ What's with my slide projector? Don't worry. I've got it here. Is it broken? No, but old and battered as ever. What do you need the projector for anyway? You're blind. You just look after your own junk. เอาคืนโปรเจคเตอร์ไปคืนมาถึงก็ทวงโปรเจคเตอร์เลยรายการเราจะถ่ายไปกับวิทยุ You're an expert on radio equipment, right?
Can you tell me what this is? Who the hell? Darren. Can you help me or not? It's important. Well, that's a plain old transmitter. Cheap Asian trash. I found that thing in a ventilation shaft in a young woman's hotel room. What kind of range does this thing have? Not far. If it's used in a room, a couple of miles at best. And it's not possible to find out where the receiver is, right? That doesn't help at all. Damn. I know all the hams in the area, and none of them would hide that kind of thing in a ladies' room. But I intercepted some strange Morse code last night. Long wave, just after 1800 hours. Someone knew. He said something about a girl who is now safe. He also said he'd be back in touch today at 1800 hours. That could have been Reginald Boris. A foreigner? Yes. And apart from that, perhaps Old Fuller's murderer. And someone who wants to frame an innocent party. And you want to stop that? Well, maybe there's a spark of decency in you yet. Can we track down Reginald if he transmits again at 1800 hours? Well, you bet. With directional antennas. I got one here. We'll have to build another one. We'll get his bearings from 2 different points, and then bang! We got him. What do you need for it? Oh, well, let me think. I've got a radio here. We can use that. I need a metal tube, a copper wire, at least a meter, and you'll need headphones and a compass to get the bearings right. You bring me that stuff, and I'll build you the direction finder. And hurry! There ain't much time till 1800. 1800 hours. That's 6 p.m., right? Oh my god. โอเค เรามาถามเกี่ยวกับวิทยุนะก็บอกว่าวิทยุทำจากจีนไร้ๆเราก็เลยถามเรื่อยๆเขาบอกว่าเมื่อวานเขาจับสัญญาณได้ตอน 18 นาฬิกาเป็นสัญญาณแปลกปลอมคือเขาเล่นวิทยุไงเขารู้จักคนที่เล่นวิทยุหมดเลยในเมืองนี้แต่มันมีสัญญาณแปลกปลอมที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเป็นรหัสมอสบอกว่าเธอปลอดภัยอะไรเงี้ยเธอเซฟอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่ามีวิธีการที่จะหาตำแหน่งได้ไหมเขาบอกว่าได้เขาหาได้ถ้าไปหาของให้เขาประมาณนี้สร้างเสาสัญญาณขึ้นมาก็มีลวดยาวประมาณ1 เมตรคอมพัสอะไรวะเข็มทิศอยู่ในที่บ้านแล้วก็หูฟัง All right then, I need the compass. I'll have to sacrifice the telescope. โอเคได้คอมพัสแล้วก็หูฟังอยู่นี่เฮดโฟนแล้วก็เสาสัญญาณทีวีป่ะเฮดโฟน I'll just borrow it. ขอยืมหน่อยนะครับแล้วก็สายไฟยาว8 เมตรไม่ใช่สายไฟยาวสายไฟ I don't have to call right now. สายลวดทองแดงที่ไหนมีวะลวดทองแดงเรามีกินกันลวดลวดทองแดงฝนหยุดตกพอดีเพื่อที่จะบอกให้เรารู้ว่าที่ไปตัดลวดที่ตรงนี้ได้ไหม ได้แล้วอะไรวะอีกนิดหน่อยลองไปถามได้ All right then. There's no choice. The copper wire. ได้ครับเพื่อวาย1 เมตรฝนหยุดตกพอดีได้แล้วครับเพื่อวายแล้วก็อะไรวะต้องบอกให้ครบเลยนี่ไงเมตัลบาร์แท่งเหล็กครับเพื่อวายเฮดโฟนคอมพาสครบแล้วเมตัลบาร์แท่งเหล็กตอนนี้เอารูปมาติดแล้วนี่หาคนจะสแกนได้ปะ There's nothing more of interest. แท่งเหล็กที่ไหนมีบ้างลึกหลังบ้านด้วยนี่ไงมาแล้ว Oh well. Now Fuller's mother's got less washing to hang up.
ออกไม่ได้อะแท่งเหล็กมองนี่วะยังไงเมทัลบาร์วันเดิมได้เราไม่ต้องเข้าไปแล้วนี่เกมนี้มัน That'll be just right for the directional transmitter. มันใช้ของเก่าได้ด้วยว่าให้ดีเว้ยเพราะเกมอื่นบอกแบบใช้แล้วใช้เลยอ่ะถ้ายังใช้ไม่หมดอะไรว่าประโยชน์มันก็จะเก็บไว้ในนี้โอเคครบแล้วเร็วมากจริงๆแท่งเหล็กมึงเอาที่ไปไม่ได้อะ And you got everything? No, not อ้าว yet. ขาดอะไรอ่ะ Well, get going. Metal Metal tube, tube. bare Wow. copper wire, headphones and compass. Not much time till 1800. I've got a cable here. Will that work instead of a copper wire? No, you'll have to strip it. อ๋อต้องปอกมันด้วยต้องปอกเปลือกปอกเปลือก I'll cut into the plastic insulation and pull it ป back อกเปลือกออกมา carefully. And now I have a Like copper real wire. nice piece of copper wire. แท่งเหล็กมีแท่งจูบ That's the bar from Fuller's backyard. Hopefully Eddie can use it for the... ดูดิ Here are all the things for the พอได้ direction แล้วครบ finder. แล้ว Very good. I'll build it up right away. But, first the theory. You take the receiver down to the coast, somewhere near the hotel. You turn on the radio, I'll set everything up, and don't fiddle with it. Then you turn the antenna slowly and listen for where the Morse code signal is the loudest. Look at the compass and write down the bearings and degrees where the antenna is pointing. Good. I'll do the same here with my receiver. Then we'll plot the bearings on this here map. Transmitter's located where the lines cross. Understand? Yes, sir. Good. Now let me get on with it. นบ So, let's see. ให้เรามากลางตรงนี้จากนั้นก็ดูไปเข็มทิศว่าสัญญาณตรงไหนมันดังสุดแล้วก็ให้จดไว้ทางอีทเนาะประมาณ75 60ถึง75 74ประมาณนี้ต้องกดปุ่มอ่ะ I got it. Back to the junk shop. มันตัดไปให้เลยไม่ต้องเดินเองด้วยโอเคได้แล้วครับ And? Do you have a bearing? Bearing Yes, sir. Bearing at 73 degrees. Very good. My bearing is 90 degrees. Go on. Plot the bearings. แล้วก็มาที่แผนที่แล้วก็ Let's see. Your shop is here, and you had a bearing of 90 degrees. I was roughly here. This damn... Of course! What is it? A boat! เรือ Boris has got a boat. That's why no one here knows him, and why the police didn't find him. The lines cross a few hundred yards from the coast, about 2 miles to the east. Good work. Now you need a boat. One of those lobster fishermen owes me a favor. You can use his. And what should I do with it? Sail out there, of course. And serve myself up for a fight with Reginald Boris on his ship? Didn't you hear the message? He plans on coming back into town again tonight, looking for you. That's what he said? Huh, I must have missed that. Well, go on then. You don't get many opportunities to be a hero. I trust the police least of all. I'd rather get hold of the evidence of Angelina's innocence myself. And this time, it'll all be watertight. ให้ยืมเรือมาแล้วก็มาที่เรือของบอริสนะฮะบอกว่าพอเช็คทิศทางดูแล้วเนี่ยอ้าวอยู่ในเรือเราก็เลยมาที่เรือแต่เราก็กลัวว่าเราจะขึ้นไปบนเรือไปเจอบอริสให้ฉันสู้บอริสบนเรือเหรอเอ็ดดี้ก็บอกว่าโอ้ยไม่ได้ฟังเมสเซจแล้วเมสเซจมันบอกว่าบอริสมันจะขึ้นบกไปหาแกทีนี้จะจับแกโอเคแล้วเราก็สวนทางกับบอริสมาอยู่ในเรือ
I don't know much about sailboats, but I think this thing is called the boom. That's the thing that smacks unwary people on the head, knocking them overboard. ไอ้สิ่งนี้น่าจะเรียกว่า the boom I don't know much about sailboats. เข้าไปในเรือของบอริสนะฮะ The lamp is screwed to the ceiling. If it was just lying around somewhere, it might fall over in rough seas. รูป A frame sheet of handmade paper. You can hardly read the writing, and there's some kind of wildly painted lines over it. The road to El Dorado is written at the bottom. Isn't that in South America? A frame sheet. The road to El Dorado. folder Cardboard folder. It looks really new. There's an A on the front. แองเจลิน่านี่แหละเอหน้าปกเป็นรูปเอหน้าปกเขียนว่าเอ At the front of the folder is a small piece of transparent foil with lines on it. Strange. I'll take it with me. มีอะไรเขาเรียนรู้ transparent What foil else have we got here? Photos of Angelina. Some of them are clearly quite old. She can't be more than 13 ถ่าย or ตั้งแต่เด็ก 14 เมื่ years อ old in this 13-14 one. ปีก่อน Here she is as a kid. Huh. มี A โน้ต note. เนี่ยนิวยอร์กบอสตัน New York, Boston. น่าจะแบบว่า Perhaps เธอย้าย that's ไปไหน her มาบ้าง route. อะไรเงี้ย Yes. This proves that Boris has been following her for a while. I'll take the folder. นี่พิสูจน์ว่าบอริสตามเธอมันสักพักแล้วล่ะไม่สักพักไอ้นานนะอ๋อแผ่นฟอยล์ใสๆมีรูปถ่ายอยู่นี้ The photos of me. มีรูปถ่าย They're กัน all ด้วย from yesterday. Me Oh, walking wow. around town. เดินไปเดินมาในเมือง This is me leaving the store. And here I am going to the hotel. And here I am with Angelina in the diner. ถ่ายรูปไว้หมดเลย Huh. That picture's been taken through ต the อนไป window. เดทก็ถ่ายรูปไว้ That Reginald fella must have been creeping about the whole time. ต่อไปด้วยรูปถ่ายเรากับแองเจลิน่ารูปถ่ายเรา Huh. I'll take them. เดินตามไปทั้งเมือง Even though they'll probably be of no use. แล็ปท็อป Let's see. เปิดได้ด้วยวะอันนั้นไม่มีบัตรเวิร์ดอ่ะ Wow. This is a cool model. Huh. รุ่นใหม่ซะด้วย What have we here? วิลโลครีก File titled วิลโลครีกแล้ว Creek. I don't ไม่อยาก believe เชื่อ it. เลยมีรูปปราสาทภาคหนึ่ง Why the hell does Reginald Boris have pictures on his computer of a place where my mother regularly เกี่ receives ยวอะไรกับ money? แม่เลยอ่ะ Something very strange is Right, going Mama. on here. I'll take it with me later. First, I need to find some more clues to what's actually going on here. What the hell? What links Boris with Willow Creek, and what's my mother got to do with it? เกี่ยวอะไรกับแม่เราว่าเกี่ยวอะไรกับวิลโลครีกวะ The pictures of a big sailboat on a stormy sea. Maritime romanticism. There are hinges on one side of the frame. มีรอยฉีกอยู่ A ข้าง safe. ๆเป็นเซฟเอง Hopefully it contains a few answers. ว้าว Here's a windrose that you can turn. I guess the idea is the same as with Fuller's safe. น่าจะ But เป็นเซฟของคุณเลยแต่ว่า unfortunately, I don't have a ฉันไม่ได้มีหู stethoscope ฟัง with หม me อ to ละ listen to the mechanism. เราจะรู้ได้ยังไงNorth West East South North West East South North West East South เอลโดราโดจะออกไปแล้วนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วจะออกไปยังไงวะเนี่ย Nothing. Road to El Dorado นี่แหละ A frame sheet of handmade paper. You can hardly read the writing, and there's some kind of wildly painted line. The road to El Dorado is written at the bottom. Isn't that in South America? มี5 อันใช่ไหมอันนี้อะไร North West North East บางไม่ใช่อเมริกาชอบมีไหน I'll take it with me later. What the hell?
ต่อเยอะ The cupboard looks like it's made of burl wood. มึงไม่ต้องไปดู But it can only be really a thin veneer. Otherwise, it'd be too heavy and expensive. กูจะให้เปิดดูไม่ใช่ไปดูว่าอะไรวะกลับจากอะไรอะไรเงี้ย All right. A few maritime maps, tools, screws, and measuring instrument. And... Key. A key. มีกุญแจนี้ผมเคยใช้ตอนเด็กๆกุญแจอะไรไม่รู้หุ่นนี่ไม่มีอะไรเบาะมีอะไรใต้เบาะกุญแจ A flip-up seat with a lock on it. มีล็อก Aha. That must be the ship's power generator. power generator I guess the batteries are normally charged using a cable at the harbor. The generator's probably just meant for emergencies. ใช้ในเวลาฉุกเฉิน Better not now. generator ไม่ใช่ตอน Better นี้ not now. ไม่ใช่ตอนนี้ในนี้ก็ไม่มีอะไรเช็คอะมีอะไรไหม Road to El Dorado นี่แหละมันน่าจะเป็นcombination กว่านี้แต่อะไรอะ A frame sheet of handmade paper. You can hardly read the writing. The road to El Dorado is written at the bottom. Isn't that in South South America? South America ข้างนอกเป็นอะไรวะคอยอยู่ตรงนี้บล็อกหมา Life jackets, a lifesaver, a few ropes, a buoy, and a Buoy gas อะไรวะ can. buoy อะไร Nothing of use at the moment. ใช้งานอะไรไม่ได้เนี่ยแก๊สแคนตรงนี้อะไรไม้พาย A wooden paddle that looks pretty heavy. Why would you need something like that on a sailboat? นี่ I'd rather leave it. It's clearly too unwieldy for me. Road to El Dorado in Africa จะรู้ได้ยังไงทำอะไรไม่ได้รู้ได้ยังไงไม่มีอะไรนะ Nothing. ต้องลองหมุนนะมึงต้องให้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว Nothing. ในแล็ปท็อปก็ไม่มีอะไรนะ I'll take it with me later. What the hell? What links? ตรงนี้แหละมันต้องมีอะไรเนี่ยแต่ว่า A frame sheet. The road to El Dorado. ปากกาIt might Yeah. fit. Let's see. ปุ๊บรถตัวโดนโดปุ๊บนี่ตรงนี้ได้ป่ะนี่ไง The foil fits perfectly. It shows a route around the southern tip of Africa. The route is southwest, Southwest, south, southwest. southeast, east, northeast, and northwest. south east
northwest ใช่ป่าวะเอามาได้ The picture and the foil together must give the solution to the safe. southwest The south route is southwest, south, southeast, east, east, northeast, and northeast. northwest. east northeast แล้วก็ northwest โอเคได้แล้วกระดาษจุกจิบต้องจดไว้ด้วยsouthwest southwest southeast มันต้องคลิกขวาคลิกซ้ายหมุนไปคนละทาง southeast แล้วก็ east แล้วก็ north อะไรวะ northeast แล้วก็ northwest เยี่ยม That was the right combination. แหวนมีรูป A ring with an eye-catching symbol on it. Looks a bit Celtic. A tree or เคล something. ติกอะเซลติก It's not going to help me though. floppy disk อะ A floppy disk, labeled with Biddeford and today's date. That looks more like a clue. I should have a look at what's on it straight away. If the disk doesn't contain any critical information, then I have to keep searching. Either way, I should get a move on. I don't know how long Boris is going to stay on land. ไม่รู้ว่าบอลลิจะ There's nothing else in it. มาตอนไหนลองดูในดิสว่ามีอะไรบ้าง Damn, what's wrong now? The battery's dead. And there's no electricity on the boat. Alright, let's see if I can do something about that. น่าจะแบตเตอรี่หมดน่าจะไฟบนเรือหมดไฟแบตเตอรี่หมดตอนนั้นรันไฟบนเรือผมเดาว่าอันนี้ต้องใช้น้ำมันเพราะฉะนั้นไปเอาน้ำมันก่อน Life jackets, nothing of use at the moment. อ๋อเรายังไม่ได้รู้ว่ามันใช้น้ำมันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องมาเช็คกันนี้ก่อนอยู่ดีๆมันจะรู้อนาคตได้ยังไงลองเปิดดูดิติดปะติดเฉย ดาวติด Completely dry. I need to pour in some gas. รู้อยู่แล้วไม่เอาแก๊สก่อนแล้วไม่ให้เอาแก๊สก่อน Somewhere here was... แก๊สแคนกระป๋อง gas can. กระป๋องน้ำมันผมเดาว่านี้ใช้ตีหัวบอลนี่จะตีหัวเราเลยแหละตกน้ำเติมน้ำมัน All right, ready for the next try. โอเคสตาร์ทเครื่องไปติดแล้ว Very good, but also quite loud. ผมอธิบาย Hopefully no one can hear the noise on land. ผมว่าคงไม่ได้มีใครไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรมีแต่คนเห็นแสงไฟมึงอะ Let's see if there's anything on this disc that shed some light on what's going on. เสียงดังที่เป็น This is Michael's medical records. What the? Mrs. Rebecca Records. Second and third degree burns on the hands, arms, legs, fractured back, partial cervical infection. เป็น To a bad fall. การรักษาของแม่เรา This entry is from 1973. We're right after the car crash. Very alleged car crash. This Reginald Horace one of my mother's medical records. Does he know her from the time of England? I'll deal with that later. Let's try and work out the Angelina thing first.เรื่องแอนเจลิน่าต่อ Hey, from the store. And there's someone standing in the shadows. It's Mr. Biba. He must have found out about the blackmailer and then lost it. And there's Angelina. She's going into the store. Oh, this is the proof. Fuller was already dead when Angelina arrived at the store. But Boris saw that Biba had murdered Fuller, and he must have called Angelina and then the police afterwards. Why did he get her arrested? Was she in the way? In his search for... mother? Or me?
ตกใจหมด Good evening, Mr. Michaels. You! Stay away from me! That's very difficult on such a small boat, wouldn't you say? What do you want from me? It's all very complicated, believe me. But we'll have enough time to clear it up. We're both going on a little trip. I don't think so. โอ้ปักไม่ออกมา Damn it! ลุกกระเด็นตกน้ำเลยในตอนเย็นนั่นเอง It was really brave of you to take me. Yeah. Well, I actually have no choice. If you say so. Most important thing is the disc is still okay. You saved me. I just wish they caught Boris. He'll resurface soon enough. พร้อมตกน้ำหายไปเลย Back trip, the boat wouldn't go any faster. Still, nobody actually wanted for us. And if you fly back to England on your own, who's gonna watch out for you then? Oh, it's nice of you to worry. I've got to. And Boris seemed to be after you and your mother, right? Nothing's going to happen to me. I still wish you'd stay here. Or that I could come with you. But we've been through this already. You have to stay here with your mother until she gets better. You can come and visit me in a few weeks. By then I'll know more about the mysterious war. What? What do you mean? I'm going to investigate. Willow Creek, President Boris, about the time your mother was at the castle. Listen to me. You are not gonna do that. Please, keep out of this. But I'm a historian. Digging into the past is just what I do. Don't worry. I'm going to miss you. Anyway, I know who could save me if I get into trouble. ต้องจุดเชิญ2-3 วันต่อมานั่ง Darren, ไว้เหงา Huh? we just called from the hospital. You should get over there straight คน away. โทรมาจาก My mom. แม่ฉันมีคนโทรมาจากโรงพยาบาลเอาไม่โดนจับเหรอโดยบ้าเป็นคนฆ่าไม่เหรอเมื่อกี้เล่าก่อนนะตอนอยู่บนเรือเราสำรวจดิสเสร็จมันก็บอกว่าก็มีข้อมูลของแม่สมัยอยู่ที่โน่นแล้วก็ไปข้อมูลของแองเจลิน่าแล้วก็เจอรูปถ่ายที่มิสเตอร์ไบบ้าไปยืนอยู่ข้างมิสเตอร์อีกแล้วมิสซิสไบบ้าไปยืนอยู่ข้างบ้านของฟูลเลอร์แล้วก็ไอแองเจลิน่าตามเข้าไปทีหลังเหมือนว่าไอบอริสมันรู้อยู่แล้วว่าฟูลเลอร์โดนฆ่าแล้วก็โทรแองเจลิน่าตามเข้าไปอย่างเงี้ยแองเจลิน่าไปถึงคือบอริสแองเจลิน่าไปถึงคือฟูลเลอร์ตายแล้วนะแล้วก็บอกว่าไบบ้าน่าเป็นไบบ้าเป็นคนฆ่าทำไมไบบ้าไม่โดนจับแต่ว่าก็ตัดภาพมาที่เมื่อกี้ที่นั่งอยู่ริมหาดบอกว่าเราเคยช่วยเหลือแองเจลิน่าไว้แองเจลิน่าก็จะกลับไปอังกฤษต่อไปสืบค้นเรื่องวิลโลคลิกส่วนเราไปตามมันก็ได้ให้ดูแลแม่ก่อนอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราจะตามไปให้เราไปด้วยไหมแองเจลิน่าบอกให้ดูแลแม่ก่อนแต่แม่หายแล้วค่อยตามไปก็ได้ก็เนี่ย2-3 วันต่อมาก็มีคนโทรมาจากโรงพยาบาลแองเจลิน่าบินกลับอังกฤษไปแล้วนะไม่รู้ทำไมไบบ้าไม่โดนจับแล้วนี่แปลเป็น Mr. Michaels, it's Doctor the doctor would like to speak to you. Has something happened? Just go through, please. เข้าไปคุยกับหมอแม่ไปไหนวะ Darren, เดี๋ยวWhere's my mom? แม่ไปไหนอะ your mom is. แม่ Your mom's heart failed. หัวใจล้มเหลวเมื่อเช้านี้ What? อะไรนะ No, that's impossible. เป็นไปไม่ได้ I really am very sorry. โอ้ฉันเสียใจด้วยแม่ Mom! แม่เสียแล้วนะ Hello, หัวใจล้มเหลว this is Rebecca Michaels.
Unfortunately, I'm not at home at the moment. Leave me a message and I'll get back to มี you. โทรศัพท์ที่บ้าน Darren? Darren, are you there? He's here, Darren. Reginald Boris is here. I went to Willow Creek. I couldn't resist. Please forgive me. I found out a few things about this place. It seems there's something like a conspiracy here, and I think Reginald Boris is part of it. I saw him today, and now... No. No! Go! Ah! Darren! Help me! Hello? Hello? Angelina! Angelina โทรมาบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าเขาอยู่ที่วิลโลครีกนะฮะแล้วก็มาเจอกับไอ้บอริสอีกแล้วแล้วก็ที่ในเมืองเมื่อวานนี้อยากให้เราไปช่วยหน่อยเราพูดอยู่เหมือนกับบอริสเหมือนกับใครไม่รู้เข้ามาแล้วก็มาจับตัวAngelinaไปที่วิลโลครีกเราต้องกลับไปแล้วก็ไม่ได้ตรงนั้นchapter 3โอ้ในเรื่องเข้มข้นนะก่อนเลยเราก็เลยตัดสินใจบินตามแอนเจลิน่าไปที่วิลโลครีกประเทศอังกฤษนะครับ Wakey, wakey. We're there. ถึงแล้วSo, this is it. The one and only hotel in this godforsaken place. I had to change trains in London and then sit for another 45 minutes in a cab. And now here, I'm in the middle of nowhere. The village of Willow Creek itself is a bit further down the road. But I ought to take a look around here first. Angelina must have checked into this hotel. โอเคแล้วก็ตามจีน่าที่อังกฤษนะมาพักที่โรงแรมนี้โดยการนอกจากต่ออะไรวะต่อรถไฟมาแล้วก็ยังนั่งแท็กซี่ไปอีก45 นาทีมาถึงที่ที่ไม่รู้ที่ไหนเนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาข้อมูลแองเจลิน่าในโรงแรมก่อนโอเคไว้ต่อกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันโอ้ยวันนี้เล่นมายาวนานมาก2 ชั่วโมง 30-40 นาทีโอเคเดี๋ยวจะรีบลงให้ดูกันนะครับ